noswaith dda, a chroeso I Haclediad rhif... So pro, much Proffesiynoldeb. Haia, croeso i'r Haclediad, podlediad tech yn y Gymraeg, podlediad ffilm sgwael yn y Gymraeg, podlediad hangio allan am 2 awr efo ffrindiau. Nw'n ni just cadw cwmni chi am y mis nesa. Sions ydw I, gyda Bryn. Hello. Na Iestyn. Hello. I have a huge echo on my headphones. So professional, much pros. So polished. Ti'n gwybod be oedd yr intro na ddim yn heiddi cael ei gadw, so hoffa ti cychwyn to? Na. Nope. No editing. Na, na fom. Dwi wedi cael gwared yn hyn. Trigger warning. That is the AI way. It is the AI way. Ymlaen â ni, croeso fy anwyl ffrindiau yn y clistiau. Dwi'n siŵr faint yn chi sy allan yna, ond am y 2-ish, probably 3 awr nesaf, da ni yma I siarad efo chi amdan films, fun stuff. Mae rhywun yn bipo. Hang on. Mae batch... Mae website Bibo di dod yn ôl. Holy shit. Bibo, ChatGPT bo. Hwna di'r arwydd I Bryn deith o bob yna. Negas ar Bibo. Mae Bryn fel Baymax, right? A wedyn, oh my god, so mae Bryn yn goffo mynd a basically plygio hunan fi. Yn gweithio arno fo rwan. Diolio rhywbeth. Ac dy gwylydd di Bibo. So professional. Much Safon. Ti'n gwybod bod yna bobl actually yn cyfrannu'n ariannol I ni weithiau? Oes. Ac yn aml iawn. O, da ni'n gos. I'r grandawyr, ddoth Bryn yn ôl. Nawr bawd fyny bod yn oce. Ond nath Bibo. Just carmine I Bibo. O na, mae Bryn yn flin. O na, Bryn. Rhywun sydd yn trio deliver o rhywbeth I drws nesa. Dyn nhw ddim adra, so mae wedi canu gloch drws fi. Bai mor polite ydy ti? Dwi'n trio bod yn neis, chos mae'r boi chwarae teg ydw, mae'n jyst yn trio neud I job. Does o'n pwynt bod yn flin efo fo, dwi'n byd I neud efo fo. Hei, Bryn, ti'n hollol iawn. Wyt ti angen mynd lawr stair? Na, mi ar I ffordd I fyny. This will take a minute or two. Mae hwn amazing. Ti'n gallu mynd ar microphone draw na? Llen ni gael guest on the show. So, B.R.B. Okay. You are live to the nation of Wales. Cool. Right. Go ni slag Bryn off. Na, beth eisiau neud hynna. Mae sa'n byd I bigar. Sa'n byd I bigar. Eblaw mae ffaith bod o'n methu nofio, a rhaid I bawb trio gael I ddysgu nofio. Gyda ni, y stuff ti'n dysgu am rwy'n ar ôl nabod nhw am 16 mlynedd. Faint sawl mlynedd? Mwy na hynna? My god, pryd gwrddys I... Diddly-doo. Steddfod 2009. Wow, yeah. 16 mlynedd. Yes? Ac oedd o ddim mewn... Ond dyna lle nes I, actively... Paddling pool. What? Oedd o ddim mewn paddling pool yn yr Eisteddfod. Oedd o ddim mewn paddling pool. Na. Bryn, mae Bryn wedi helpu... No Next, Llundain, No Next ydy boi sydd yn neud yodel deliveries yn Llanuwchlyn. Oeddech chi'n gwybod hynna? No Next. Mae ti di helpu No Next Llundain. Be di enw dy delivery dewyd di? Yodel, Amazon, be oedd o? Ddim sy'n yodel, dwi'n meddwl, ie. Gret. Right, sorry. Sorry, pobl, helo. Amazing. Gallen ni ditcho'r whole intro ma a cychwyn to. Neu gallen ni... Leave it in. Let's do it live. Leave it in. Double it, Iestyn. Chwarae fo dwywaith. Yeah. Mor sorry. Mwrdd cael gweld bywydau ni fatha baint o chaotic Jamie, Matem, Leah. Yr hyn I gyd. Mae gysys... Dyma beth ydych chi di talu amdan. Hwn ydy'r... Quality shit, ma. Such Safon, much Proffesiynoldeb. Unwaith eto. So, da ni yma... Da chi ddim cael hwn ar y BBC? I don't know. Mae hwn yn ddiw, mae hwn yn raw, mae hwn yn bywyd go iawn. Mae hyn yn mynd I swnio... Dwi'n credu bod fi'n fel shit podcast pilled, right? Ond mae gwrando ar
overly produced podcasts yn neud fi'n really flin. Ie, mae'n neud chdi deimlo fatha ti'n gwrando ar fersiwn AI Notebook LM. Ddim hyd yn oed yn jocian. Allai ddim gwrando. Like yr rhai News American, cos ti'n gwybod na dyna be maen nhw'n overly produced. Notebook LLM di treinio arno. A mae fel bod pawb yn slipio fewn i ryw fath o fel llif o fel cadence yr geiriau yn siarad fel hyn, okay. Radio, ond mae fel slimy radio. Y llithro fewn oedd main thing, o fel yr, like, lle ti jyst yn teimlo, di'r bobl ma ddim yn, like, gorau neu gweitha, mae gennau very, very finely tuned, fel, dim bullshit, falle bullshit filter, ond like, sincerity filter. A mae sincerity filter fi yn really mynd yn hayway pan dwi'n gwrando'r fel BBC podcasts. Heblaw am In Our Time, mae hwnna'n goat, neu gypote. Mae hwnna yn the greatest podcast of all time. Ond recommendations, weithiwch 2 awr am y recommendations, skipiwch ymlaen yr chapter mac am Iest ydi roed i chi. Dewch, mae'n haf. Teimlwch yr swoosh, swoosh. Vibes. Mae'r vibes yn immaculate. Swoosh, swoosh, swoosh. Palm trees yn swooshan. Dwi newydd ddod o Lido Pontypridd, guys. Right? Okay, swoosh. Swoosh, swoosh. Of the Lido. Ddim Bryn of the Lido. Dyna be dwi'n mynd i alw'n hynna'n pan dwi inevitably yn mynd i'r orsedd am services to broadcasting. I hwnna fyddio. So, mae'n haf. Fel da chi di probably sylwi, bob ha, mae'r kind of pennod mis Awst yn slipio fewn i pennod mis Medi. And for that, mae ein diolch yn arw i Iestyn am hyd yn oed feddwl bod eisiau recordio'n mis Awst. Dwi'n deud dylen ni gymryd like 2-month break a refundio pawb sy'n byth di rhoi pres i ni. Just for goodwill reasons. Just refundio nhw just anyway. Just anyway. Just felt like, guys, na, dim ching, da chi angen hwn i brynu wya. Obviously hwn yn mistake. Obviously. You've been mischarged. Ond da ni di bod yn gwachio, dwi'n really gobeithio bod fi wedi dod fyny fo pun eitha spectacular ar gyfer y ffilm di ddim. Na, dwi heb eto. Mi fyddwn ni yn ystod y show. Dwi'n really gobeithio bod fi di. Mae'r ffilm di ddim. Mae hwn yn gyffwrt. Greatest film di ddim of all time. Mae hwn fyny na. Mae hwn yn like top 5. 100%. Mae o'n cyd-fynd hefo Alfred Molina a Valerian. Os ydych chi edrych i fyny ffilm di ddim yn y geiriadur, fydd yna just hun o poster y ffilm yma. Be, y poster lle maen nhw yn gwisgo i fel i gold suits nhw, a fel mae gwaed nhw i gyd yn air. Guys, nathon ni watcher Gods of Egypt. Dwi ddim yn cofio pam, cos fi nath awgrymu hwn, achos dwi'n cofio pam ddoth allan, ac oedd pawb wedi mynd, nath nhw trio'n really galed a nath o just ddim gweithio. So mae Bryn fi di cadw fo yn mynd Alex Proyas, like a boy. Okay, think about it. Like so be di hwn. Oedden ni'n edrych ar fatha Assassin's Creed a dwi'n meddwl yn y fatha'r Also Watched ac i'ch di Prince of Persia a wedyn i'ch di nesau hwnna wedyn o Gods of Egypt. Ydyn ni just yn mynd trwy recommendations letterboxed like everything you watch. Mae o'n creu rhyw fath o perfect trilogy parkour in the olden times dydi. Yndi. Un dynes yn dy whole... na, mae yna 2 dynes yn hwn. Ydy, ond maen nhw basically yr un un. Sorry, un cymeriad ydy bob un. Ie, ti'n methu, maen nhw just yna i edrych ar. So, nawn ni ddim yn fewn i'r ffilm i ddechrau fo, ond nes i watch it o hefo fy mab 12 oed, and I'm thinking dyna di peak kind of bobl sydd yn mynd i gael hwn. Nas i yn anffodus deitha fo, dwi yn watched hwn for ironic reasons, so wedyn nath o ddechrau cymryd y piss. A erbyn y diwedd, o'n i di mynd full circle yn mynd, oh my god, mae'r ffilm yn amazing. Ac oedd o fel, na, mae dal yn rubbish. A ni fel, no. Dwi di ironic rubbish. Red pillio chdi amdan hwn, dwi'n mor sorry. Mae hwn actually yn bobl yn trio'n really galed, a maen nhw di mynd yn nuts, and it's amazing. So, Gods of Egypt, skipiwch ymlaen, ys da chi just eisiau. Ys da chi'n un o'r bobl na sydd mond yn gwrando ar y podcast am like yr ffilm ar
malu cachu ar after party chat. Skip ahead right now. Da ni'n mynd i delfio fewn i bach o news, bach o agenda, bach o news. Mae gen ni headlines. Be mae lot o stuff steddfod, cos ys di'r steddfod yn do, Iest? O ran, nes di fynd cwpl o... Rhedag rownd do, a pigo fyny beiros yn mynd a stuff do. Speedrunio fo. Hwna di'r peth i wneud y steddfod. Memryn o bethau di ddallan arno fo, fatha oedd osian o Copa Gaming yna. Copa Gaming! Ac oedd o yn siarad ar banel amdan datblygu gema yn Nghymru, a faint o, tywod, yn just yn trio dweud pobl, dewch chi datblygu mwy o gema, am fod mae o'n nuts, mae yna gannoedd o gwmnïau actually'n datblygu games yng Nghymru ar y funud. A un fo ydy, beth di enw fod ar Steam? Mae The Department yn Saesneg, trosedd. Ydy allan ar Steam rwan? Na, ond mae o'n dweud fod na early access yn dod yn fuan i chi sy'n ar PCs. A mae'r fideos mae wedi bod yn dangos fod o'n mynd i fod eitha da. So, dim ffol o'n shooty. Ydy, ond... It's a mystery. Ie, detective ydy o'n hytrach na shooty, rhedeg round, run and gun. So ti'n gwybod... LA Noir. Nes i trio chwarae LA Noir, nes i bach yn annoyed am. But, edrych mlaen. Gwyd i siarad fwy am hwnna yn y newsy bit. Lot news, obviously lot AI stuff, cringy Google event. Hefo Jimmy Fallon. Sôn am sincerity. Sensor rwy'n yn mynd off. Wow, yeah. Allai ddim hyd yn oed. Dwi'n beth mwy o awkward, really, dwi'n oedd y parti cemil, dwi'n fatha, mae'r un o'r pobol yna mynd fatha, mae dyfeisiau da Apple yn gweithio fo hwn, a ti'n fatha, a mae o'n fatha mynd fatha, dyn ni'n cael deud Apple, a ti'n fatha, I need, hei, gwranda. Dwi ar mission, 2025 ydi blwyddyn, dropio'r cringe. A hyd yn oed Jimmy Fallon ddim yn mynd i allu neud i fi fachu yn the cringe. Dwi'n mynd i ollwng the cringe. Mae hwnna'n rhywbeth na i siarad amdano nes mlaen. Mae cringe yn overused, underappreciated. A mae hwnna i wneud efo sincerity hefyd. So, anyway, ymlaen, ein darn pwysicaf, wrth gwrs, pawb sy'n gwrando ar hwn, ydy'r agenda. Fy anwyl lads. Mae hi'n haf. Gwrandwch? Swish, swish. Swish, swish. Definitely yn haf. Okay? So, allwn ni please orffen yr haf yma efo diodydd diddannol, os gwelwch yn dda. Mae Bryn, wyt ti'n nodio emphatically? Byrpio ni. True to form. Yeah. So classy, much Proffesiynoldeb. So classy. Dwi'n really codi'r tôn. Be sgen ti? Be sydd yn y slips? Wel, dwi'n nôl ar y standard yr Ribena ac tonic water. Ribena, tonic. Mae'r gwydyr, pan godes di o fyny, mi oedd o'n edrych fel Boa Black. Gor o deud. Ie, mae bach. Mewn pint glas Ealing Beer Festival 2016. 2016, Bryn. A vintage year. Yeah. Be arall oedd allan yn 2016? Wel, pwy sy'n gallu deud? Pwy allan hofio? Very quiet year. Wel, just clasur. Ydy'r Ealing Beer Festival mug yn dripio air os wyt ti'n... Does it not bleed like us? Ribena a tonic. Excellent combo. Yep. Gan i fynd fyny i Gynarfon. What have we got, Iest? Wel, mae gen i gyfuniad y fyma, gen i fi kombucha i drio. Am fod, Hang on. Well, just a middle. So, mae Sioned wedi cael rhywbeth o ffrwydro ar y pod. Ydy Iestyn am cael rhywbeth i ffrwydro ar y pod? Dwi'n meddwl fydd hwn yn ffrwydro sti o, herwydd o Aldis. Mae o dal yn fyw, Iestyn. Mae hyn o'r logo Aldi arno fo. Yn bod ys i Aldi am tro cynta. Not impressed. Lle mae Aldis ochrau chi? Bangor. Le Bangor. Ti'n gwybod be, nes i tre Aldis, achos o'n i'n arfer mynd, like 10 mlynedd yn ôl. Oce, wel, yna go allan o fo. Na, dwi worth y pris yn Lidl. Dwi worth y pris o Lidl a hanner y safon. O'n i'n teimlo.
O'n i ddim yn impressed. Rhaid fi drio little. Ond be o'n i'n ffeindio fod, oedd o fatha fynd i Primark, am fod os na ti'n mynd ben bora, mae bob dim dros y siop. Fucking llanast. God, ie. Rydda i. So dwi'n drio hwnna, a wedyn mae genna fi Beavertown neck coil. Good shout. Nice. Good shout. Clasur. Dryd, hwnna, bloody hell. Nes i drio un arall nhw hefyd ar y weekend, light session IPA nhw, oedd yn 2.8%. Light session. Wel, faint sydd yn y kombucha? Mae kombuchas yn rhedeg 0.5% gan amla. Mae'n goffod deud bod yna rhywbeth yna fo. Cos os di'n ddim yn percent, allai bod o ddim yn fyw. Iestyn. Wel, adran weld yn byd ar hwn aldis. a wedyn, for the after show... Yeah. Holy moly, bottle cyfan o Jameson's triple Liter? Really, dyna beth o Jameson's. Liter o Jameson's i gael fi drwy'r ffilm. I fwynhau y ffilm. Bydd hwn yr unig ffordd i gallu really just mwynhau y profiad o'r ffilm. Just, dwi'n cedi taw gummies, special gummies, beth yn helpu. A ni hefyd. Be amdano ti, Sions? Beth gyn ti? Wel, o feddwl bod Bryn wedi invocio the old... na. Oh, God. Yes, ti am siŵr neud fatha'r air raid sirens on y bit yma. Just i... Oh my God, mae yna corcyn yn efo... Dyna dwi'n dweud. Oh, Jesus, dwi'n gweld. Dyna di'r stwff ma. Hwna di'r stwff. Anwyl, tad yng nghyfraith, wedi dod â potel o fizzy cider Ffrangeg i fi. Nawr te. Dwi'n mynd i gymryd precautions, ond da chi'n gorau wneud disgrifio i'r gynulleidfa. Dwi'n mynd i agor y cider yma on mic. Oh, gosh. Okay. Ond dwi'n mynd i gadw fo'n really bell i ffwrdd o cybribiadur fi, piano fi, drum kit, speakers dryd, internet router fi sy'n really agos i'r sefyllfa yma. A gyndam ffigur fy mab sydd hefyd yn debygol iawn o gael absolutely trash. O'n i'n wybod pa mor gynt i'r fatha plastic sheeting yn y gyd i fyny. Dychmygwch, if you will, y bit yna o American Psycho. Ond replaisiwch yr fwyell hefo cidre de la flagerie brute o Normandie. Mae'n dod o 200 Marguerite. Ah. 200 Marguerite. Wante, ar y gair, mae fy anwyl tad yng nghyfraith newydd rocio fyny tu allan y tŷ gyda fy mhlant. Oh, sugar lumps. Okay, I'm moving away. Falle dylwn ni gael clutyn. Guys, mynd i gael clutyn. Mynd i gael clutyn. Okay. Okay, so one. Mae Sionet di gael clutyn, so mae hi'n... Definitely dyle ti roi dy music o Quantum Leap ar hwn. Have you got your clut? Okay, mae gen I clutyn. Mae gen I gynulleidfa, cos mae'r kids yn edrych fewn trwy'r ffenest. Ddim yn helpful, Lleix. Ddim yn helpful. Okay. Mae'r caig yn dod off y corcyn. Okay, da iawn, Bryn. Mae'r caig i ffwrdd. Let the cider out. Okay. Dwi'n gobeithio fod y stream ddim yn mynd i glitcho allan i fi tra mae'n popio fo. Wycha. Okay, wycha. Mae'r corcyn... Mae'r gweithio'n barod. Dwi'n gwybod mae'r gweithio'n mynd i oroesi hyn i gyd. Os o ddim pop. Just gwynab excited. Ysgubol. Okay, da ni dal fyw. Gawswch chi dull thump. Achos just a dull thump. Haclediad 149, dull thump. Haclediad, the dull thump. Rwan te. Oh my gosh. Rwan te. Dwi'n mynd i yfed. So, 5%, 75 centiliter. Dwi eisiau deffro bore fori. Ond, okay. So mae'r hogle
apparently Cam bach awful. fel stinky cheese. Ond stinky cheese tinged efo afalau, okay? Mae hwn wedi ennill yr Paris International Trophy Gold yn 2025 i fod am ciders, right, okay, mae'r on. Dwi'n ma'n gwybod? Hwn yn radio gret. I know, ond dydy hwn yn radio gret. Llwch chi just neud loads o sound effects, okay. So, mae'r cider de la Fleguerie, the nose of camembert, the taste of crackers. So, mae hwn yn ultra ffrengig yn ei execution. Fydd o'n intriguing i weld pa mor exciting ydy'r meddod sy'n dod otho fo. Achos dwi'n ffindio, dwi'n mwyn gwrs chi'n cytuno lads, dwi'n rhaid yn gynulleidfa. Mae stwff, mae cwrw Belgium yn neud fi'n feddwl mewn ffordd really wahanol i fel just your standard tinnies. Unrhyw'n arall i gael hwnna? Falle taw'r ffaith achos bod nhw'n... Falle taw'r ffaith bod nhw'n 8%. Potentially ydy hynna. Ie, di hynna generally ddim yn helpu. Na. So, mae'n hitio di. Fel o'n i'n deud... Na i ddeud fod mae'r kombucha, mae'na flas apple cider vinegar fernol arno fo. Wyt ti'n teimlo yna just dyna beidio? Ti'n bod mae fatha ffisig, mae'n blasu mor wael, mae rai fod o'n dda i fi. Mae'r gut bach, swn i'n mynd syni, falle bod y cider de la Fleguerie yma yn llawn o bad boys, cos mae yn teimlo fel y fizzy bit. Ti'n meddwl pan ti'n gadael ffrwythau a ti di anghofio roi nhw'n y fridge dros yr ha? Nes i hynna efo mwy ar dion. Nes i twb y mwy ar dion ar ôl bod fyny weld nain a taid, wrth gwrs. Nes i twb y mwy ar dion a nes i adael yn y car a nes i anghofio dod efo fi'n y fridge. Reit. Oedd y buggers yn fizzy erbyn y bore. It was quite enjoyable, actually. Sy'n rhaid ein o'r toast fi. Sydd di mynd off ac yn dechrau fermentio. It's like, Dyna gen i atgofion fi ag o'r iogurt yn ysgol, a ti'n gweld y ceuad yn bylgio. Pontio. Ti'n agor o, a mae dros y grys di gyd. A ti'n dweud, Mae'n iawn i wneud efo iogurt. Ys di cig ti'n wneud hynna, swn i'n awgrymu beidio, de. Reid iogurt ar ben efo a gadl o marinatio. Stuff sy'n dda i fermentio. Yogurt, kombucha. This has been a health partnership with NHS Wales. Beth ti'n gael efo? Food Standards Agency. Ar Food Standards Agency. Ferment away. Gynwch eich seid ar eich hun, greu, dim problem. Peidiwch yn neud eich Icelandic shark. Beth ti'n gael nhw? Pan maen nhw'n cloddio'r sharks a maen nhw'n rhoi nhw'n mewn twll yn y ddeiar am fel 9 mis neu rhywbeth a wedyn digon nhw'n fyny. Fermented shark, well, gret, lovely. Neis ar toast. Mae'n swnio fel, it's a ealing thing. Yeah. I mean... Gret ar toast. Yeah, ti just yn popio lawr i'r fel Tesco Metro ar y gornel, a mae just fel caws, fermented shark, booze. Ti'n mynd, ti'n mynd 20 troeto ar y fama, mae'na rhywun yn gwerthu fermented shark. Mae'n lle lawsi efo pobl yn gwerthu fermented shark. I mean, guys... Nes i weld Jason Momoa yn bita shark neithiwr. What? Ydy hwn yn joc? Na, rhaglen newydd fo'r Apple TV+. Sorry, oedd hwnna'n swnio'n really rude ac yn culturally insensitive yn do, fanna, Sioned. Ydy hwnna actually am fel islanders brodorol yn y South Pacific? Yn Hawaii. Yeah. So, yr hanes o fel yr Europeans yn dod? Mae o ar ôl i Captain Cook cyrraedd yna. So mae wedi cael initial meeting a wedyn, os o neb eisiau mynd, yr argraff dwi'n gael ydi fod i pobl gwyn eisiau mynd yn ôl yna. Ond mae y pobl, yr ynysoedd Maui, Hawaii a Oahu a falle gyd, maen nhw gyd mewn tribes i hynna ac maen nhw'n ffrio constantly. Mae hwnna'n swnio fel yr Cymru. Mae'na waed yn y fod oh my goodness, mae'na gorffest, mae'n 18 plus, fyswn ni'n dweud. A wedyn mae'r pobl gwyn yn dod i fewn yn efo yn episode 2 ac ffwcio popeth fyny to wel, dwi'n siŵr oedd nhw i weld yn ffwcio popeth i fyny hynna'n eitha da, really. Ond ie. Ond dyna di hanes gymaint o lefydd yn De America hefyd, yr Aztec, yr Inca, yr Maya, achos oedd pawb jyst fel
cool. Alla iwsio'r boys gwyn ma i gael gwared o rheina lawr y ffordd. Ie. Jobs are good. Bach o hynna, fes ni'n meddwl. Ond mae'n hygol fod maen nhw gyd yn siarad Hawaiian. Tywod, mae gyd. Mae gen gyd yr is-deitlo? Yndi. Oh my god, mae'n anosom. Pobl gwyn sy'n dod i fewn yna. Mae'n rhaid cool. Yndi. Mae'n gymryd yna, mae'n cool. Ymlaen ar news, felly. Mae hwnna... Dyna sy'n lot llai cool. Slightly llai cool. Skim the news. Skim the news. Dwi'n gwybod, mae hi yn mis... Hwna ddylai bod enw'r segment yma, Skim the news. Skim the news. Skim the news. A neb eisiau'r fucking news. Hai fi byd yr regi, cos mae teulu fi yn ystafell drws nesa. Os da chi isio gyrruith... Gan o regi. Os da chi isio rhaid theme song ar gyfer y tamad yma, gyrwch o fewn. Skim the news. Yes, dwi'n neidio fan hyn Apple News Plus Audio expands into Canada and UK. That's right, mwy o insincere news podcast sy'n i wrando arno. Ie, mae hwnna'n un lle mae nhw'n dewis erthygla long reads generally ac mae nhw'n ddim AI yn darllen o allan. Mae nhw'n actually talu pobl i darllen nhw. Dwi'n mynd cweith siŵr os na mae nhw'n cael... Ie. Dwi'n yn siŵr os dyn nhw'n cael y pobl o'r cwmnia, ta dyn nhw'n cael, tywod, heirio actors i ddarllen nhw. Dim Google, y Guardian, mae gen nhw podcast long reads i hun, so sa dyn nhw'n licensio, tywod, mae stuff mae'n bodoli. Oes. Ond ie, mae'n, tywod, mae'n... Accessibility. Rhan fwyaf nhw'n American, so mae'r elfen na o'r finely polished podcast American thing yn efo. Ond mae o'n really handy ar gyfer, tywod, yr erthygla mowr sydd yn deep dives. Deep dives, we're going deep in. Deep dives. Tair awr ar Gods of Egypt, ia? O, stwff yna investigative journalism, swn i fel os o'n neis gallu cael o stwff yna. Mae'n brilliant, ia. So mae werth cymryd gwrandawiad os da chi efo. Ie. Os da chi'n licio... Access i'r News Plus bit. Hefyd rwan mae'na recipes yn ymwneud. Cael rwy'n darllen allan recipe fi, allai'n gweld bydde Bryn fi'n prosesu hwnna dda iawn. Yn darllen yr erthigol? Darllen y recipes allan. Hynny ydi, yn audio recipe. Na. Mae recipes ar wahân, sorry. Ie, mae nhw'n... Mae nhw wedi partner i fyny fo pobl eraill. Tas ti'n neud o mewn ffordd sexy, just AI Nigella, dio. Just yn darllen ar. Ie. So chdi'n gwrando nhw'n cymryd i gwely. Put some bread in the toaster. And then take a nice bowl and open your tin of beans and put it in the microwave. Yeah. It only needs a minute. Stir with finger. I do feel naughty when I go to the fridge at night and have some beans. Grating some cheese. Ymlaen â ni. So good. Oedd hwnna ddim yn ffôl. Oedd hwnna ddim yn fel heart-wrenchingly depressing. Na. Oh, guys, mae mwy i fod. Gai sôn am fatha, very briefly, Kobo... Yeah, please. Yeah. Am fod mae Pocket, Read It Later service, lle oeddech chi'n gallu, oedden nhw'n defnyddio'r built-in speaking lady on your phone i ddarllen erthygla i chdi os oeddech chi isio, neu darllen erthygla, ond mae Pocket yn wedi dod i ben, ag so nath Kobo, oherwydd fod yn integrated efo Pocket ar gyfer darllen erthygla di, wedi neidio drosodd i Instagram, Instapaper. Yr OG Read It Later service, ag just cyn y sioe, nath Kobo fi dweud, there's a software update. A so nes i glicio na fo, a mae wedi updateio meddalwedd. A'r unig beth mae wedi gwneud hyd yn hyn ydy cael gwarad y Pocket a heb di reid Instapaper arno fo eto. So dwi'n cymryd mae o'n mynd i ddod eto wedyn. Mae rhai pobl yn dweud, ar y dyfeisiadau mwyaf newydd, mae nhw wedi cael Instapaper arno fo hyd yn hyn. A mi nes i estyn allan at y CEO, mae eitha dan at yn ôl, a chwarae teg efo'r Blue Sky a falle. Ac nes i wen, please, paid anghofio am pobl sydd wedi prynu hen Kobos o 2016, neu pryd bynnag oedd o, that final year.
A nath o ddeu thumbs up arna fi. So dwi'n cymryd fod o ddim yn mynd i anghofio amdano ni. Yr hen ddyddiau. Yndi. A hwnna fel yr hen. So dwi'n cymryd, mi fydd na update yn dod i un fi, ond pawb arall efo'r ei newydd Instapaper is the way. A dwi di trosglwyd o'r Kobo... So mae hwnna yn dros pob un o dy dyfeisiadau di? Mae gen ti erthigol long read ti just yn pingio fo iddo fo? No. Yeah, nice. Dyna dwi'n lle mae'n ei... So mae ti actually darllen nhw wedyn? Ar y Kobo, dwi'n darllen lot ar yno. Mae hwnna'n briliant. Swn i just ddim yn cofio bod peth yna. A fod mae'n cymaint haws darllen ar hwnna na fynd ar dy iPad a wedyn, cael distraction. So, os dwi'n pigo hwnna i fyny, mewn i'r erthygla. So, yn dda. Sori, ges i lloncegiad o'r cider. Sori am mi Safonio ein anwyl wrandawyr. So, nhw'n symud ymlaen. Enough is enough. I dumped Google's worsening search for Kagi. So, dwi'n cofio, da ni di siarad am Kagi ar y show yn ddiweddar. Wel, dim yn ddiweddar. Dip yn golew yn ôl, actually, yn do. A dwi'n cofio mynd, oedd y syniad yn amazing, ond oedd talu am search yn teimlo'n ridiculous i fi. Ond, obviously, rwan, mae'n actually yn teimlo falle fel yr unig ffordd wyt ti'n mynd i gael results. Ers 6 mis o'n dwi wedi bod yn talu am Kagi. 5, llai na 5 quid y mis, dwi'n meddwl. Dwi wedi bod yn talu. So, talk to me, Iest, fel defnyddiwr. Ti'n cael free trial bach o 100 searches, neu dwi'n meddwl ti'n cael gyda nhw, dwi'n meddwl rhywbeth fel la, i drio fo allan, ag ti jyst yn teimlo'n syth bin, fatha, mae hwn yn ffindio stwff, mae wedi cael ei osod allan yn daclus, a does am advertising o gwbl yn unlla, ag mae'n gweithio'n dda, ac mae'n gweithio efo'r bangs fatha wyt ti'n DuckDuckGo os ti eisiau reid. Seren a minus. A wedyn, so nes i ddechrau talu amdano fo, yn benna, wel, o'n i'n defnyddio Ecosia a DuckDuckGo. Ecosia di mynd downhill yn ddiweddar, honna dwi'n iwsio. Nes i sylwi. Honna di, feckin AI o fyny yw dit. O fewn y swyddfa, dwi'n clywed pobman fod maen nhw'n efo defnyddio Chrome ac maen nhw just yn, dyn nhw'n really yn bobl fysa'n newid i search engine, so maen nhw yn Google o hyd. A dwi'n clywed nhw, pan maen nhw'n ymchwilwyr yn chwilio am rhywbeth, a maen nhw'n bob tro'n dweud, oh my god, newch ymchwilio be mae Google wedi deud AI overview. Yr AI overview, ac di cael yn hollol anghywir, am fod mae'r ymchwilwyr yn gwybod yr atab yn barod, maen nhw jyst yn edrych pethau eraill i fyny, a mae'r AI overview yn cael pethau mor anghywir, mor gyson. Ac mae mor overarching, lle dydy bobl ddim yn gwybod. Mae gymaint yn deud AI overview ar y top. Dim dyna beth ti'n mynd i fod allan fel normal. Ti jyst mynd allan, dyma'r paragraff cynta. Dwi'n mynd goffa sgrolio lawr i ffindio dim byd. Ond dwi'n really awgrymu pawb i drio Kagi. Yr unig broblem efo'r iPad, iPhone neu Android ydy... Dwi'n meddwl ar Android o ddim gymaint ti'n gallu reid o fatha default search engine, ond mae'n pyn bach yn convoluted ar yr iPhone i wneud o'n default search engine, am fod dydy o ddim yn un o'r dewisiadau yn y settings. So ti'n gorfod reid o fatha plugin yn Safari, a wedyn, so be mae'n neud ydy, pam ti'n neud y search, be mae'n neud ydy hijackio y search a mynd â chdi i Kagi. So it's a temporary worker. Oedd ti'n iwsio'r browser? No. Na, dwi wedi dechrau defnyddio'r browser, oherwydd gyda fi gymaint o stwff y ffordd dwi'n gweithio yn barod, bookmarks a'r workspaces a'r browser tabs, di grwpio fo'i gilydd mewn Safari, mewn certain ffordd. Ti'n mysio newid o'na? Na, ond dwi dal yn defnyddio Arc yn gwaith ar gyfer y darn e-mail a stwff fel yna. Mae Arc... Dwi mor gytid. Mae Arc basically di stopio datblygu Arc, sef y browser fi mae'n iwsio. Mae'n datblygu yn ei le. So dwi di bod yn iwsio Dia, sef, wante, don't judge me,
o'n i fel, beth alle bod y bob ma? Cos oedd arc y browser, dwi'n gwybod os di yn anwyl randawyr ni, wedi neidio fewn i tri allan, achos nes i awgrymu fo pryd, my gosh, gorau bod fel 3-4 mlynedd yn ôl. Really joio fo, really licio y ffordd o ti'n gosod popeth allan, y ffordd ti'n gallu rhoi pinio tabs a stuff, so ti jyst yn cael colofn ar ochr chwith, wel dwi'n gadw hi, colofn ar ochr chwith, lle mae bookmarks fi i gyd, a mae bookmark folders fi gyd, a mae'n wirioneddol just fel iwsio file fel folder structure, ond i ffindio links gwaith fi, links personol, achos gen ti fel spaces hefyd, so mae gen i fel space gwaith fi, efo bookmarks gwaith a folders gwaith, a wedyn ti jyst yn swipio, o'r ochr dde, a wedyn gen i un ar gyfer stuff personol, a wedyn mae gen i un set-up ar gyfer Haclediad hefyd, so just efo basically IMDb ar Guardian Tech. Ond maen nhw gyd basically neud jobs gwahanol, a mae'n lyflu, a maen nhw wedi dweud maen nhw'n stopio datblygu fo, achos maen nhw wedi symud mae'n i dia. Rwan te, huge problem ystywed Bydd Iestyn Lloyd yn oh god, swn i'n lyfio swn i'n gallu bod like yn smooth DJ mae brain wedi stopio guys, dwi'n hyd yn oed wedi deitha chi sut mae'r cwpl o ddyddiad diwetha wedi bod yn tu ni surprise sleepover, diolch kids. Julia Roberts, huge mistake, big mistake, huge yn Pretty Woman, achos ti ddim yn gallu, achos dwi di cael yn signio fewn, so maen nhw fel, hey, you're an ARC user and you've been an ARC user for many years, like, have a go on Dia, it's our new AI all singing, all dancing browser. Gan i fel, okay, let's have a look. I suppose fi rhaid I fi drio'r stuff ma, yn lle bod fi'n bitcho nhw drwy'r amser. What's happening? Dwi'n trystio'r cwmni ma. Ti methu just wholesale symud dy setup o ARC i Dia. Ti'n goffa cychwyn o'r cychwyn yn Dia. Does na ddim, dwi'n gallu ffindio, like, dwi eisiau fo edrych exactly fel ARC, ond gweithio fel Dia. So basically, Dia ydi, ti'n iwsio fo fel dy browser di, ond wedyn mae gen ti wastad permanent colofn sy'n just yn ChatGPT queries am y cynnwys wyt ti arno ar y pethau ar browsing history ti. So'r syniad ydy bod o'n browser sydd yn cwmpasu'r holl waith wyt ti'n gwneud, a pan wyt ti'n chwilio neu'n gyrru queries, mae o'n cymryd context. So, dio ddim just yn dysgu o'r questions wyt ti'n neud. It could be a privacy nightmare. Dwi ddim yn 100%. Ond mae'n contextualisio o be wyt ti di bod yn chwilio amdan. Fi di trio fo, mae just yn gweithio ar hyn o bryd, achos bod fi'n mynd iwsio fo fel main browser, achos maen nhw wastad yn awgrymu, it works better if it's your main browser, try us for a week. Ond dwi'n methu, cos allai ddim importio... Cymhariaeth efo Perplexity browser ydy mewn ffordd. Dwi ddim yn nabod hwnna. Wel, Perplexity yn cwmni lle ti'n gallu... Mae nhw'n defnyddio ChatGPT, maen nhw'n defnyddio Claude, maen nhw'n defnyddio nhw i gyd, basically, o fewn un browser. Ac maen nhw'n mynd yn fwy at yr agent sort of model lle mae'r browser yn... Fatha ti di disgrifio, mae'r browser yn dysgu ac yn trio fod yn helpful thing. So mae'n... Mae'n dibynnu os ti isio fynd lawr y lôn yna, dydy. No say Bryn. Oedd ges i right, gaf i honestly trio ar hwn. So, on a lot o kind of technical questions o'n i gofyn amdan golygu fideos a cylygreidio, pethau fel na. A byswn i di gallu treulio hanner awr o diwrnod fi yn mynd trwy Reddit threads. Ac o'n i just fel, genuinely, dwi just angen esboniad overview o sut mae hwn yn gweithio. Ac oedd o'n reit there am hwnna, achos o'n i di deitha fo, achos mae'n gofyn i ti mati setio fyny, what voice do you want us to use? Ac o'n i just fel, well, Welsh if preferable. A mi nath o weithiau, so ni'n gofyn rhywbeth yn Gymraeg gyda fo, so fan ateb yn Gymraeg. Ond oedd questions fel, sut mae cylygreidio yn Adobe Premiere Pro? Like, o'n i just fel, o'n i gofyn o'n Saesneg, cos dwi'n credu bod o'n mynd i gael unrhyw adborth Cymraeg am hwnna.
be concise, be clear, just write it like, I don't know, you're the Guardian newspaper or something. Achos o ti'n gallu just deud, talk to me like the dude from the Big Lebowski, neu rhywbeth. Ti'n meddwl, so ti'n gallu mynd, okay man, so you just want to export this SRT right here. Ac oedd o'n helpful. A mi nath o ddod â info nôl i fi, yn ffastach na swn i wedi gallu ffindio fo'n hun. Ond, swn i dal di gallu ffindio, doedd o ddim yn fel trawsnewidiol. Oedd o i fi, oedd o just fel, dwi mewn picil, mae rili rhaid i fi orffen hwn rwan, gyfi roi go ono fo. Ond oedd rhan arall yna fi fel, drych yn y ti newydd fel flush o'r toilet 20 gwaith just i ofyn i hwn sut i cael y greidio rhywbeth yn Premiere Pro. Gallu ti just i gwachio'n fideo o'r YouTube am yr un un mewn amser. Ond o'n i just yn flin bod nhw'n tawtio fo i fi fel, wel, da ni di stopio supportio ac rwan. Fydd hwnna'n marw'n slo bach dros yr amser, dros y 2 flynedd nesa. Ti di wsio hwn, ond ti methu actually wholeheartedly importio dy fywyd i o'i browser dweitha nhw. Mae'n misstep massive, really. I fi... Dyla fod nhw'n sortio hynna allan. Like, dwi genuinely fel... Falle bod hwn achos bod o'n early access thing, dwi ddim yn gwybod, ond oedd yn really di siomio fi. Anyway, oedd hwn yn very much first world problems. Check fi allan yn cwyno bod fi methu cael bookmarks mewn browser. Ti'n cofio pan oedd show ni gyd yn arfer bod yn hyn? Just chatio am... Just chatio am fel... software newydd a dyfeisiadau newydd. It was great. Great times. Yes, dwi di spotio bod ti di deud sticio was I am the happiest person ever fewn yn y notes. Please, esboniwch. Nes i just sticio fe fewn oherwydd fod i'n haf ag... Gwrand ar y swish, yes. Yn lle bod ni'n cael newyddion drwg o hyd. O'n i'n meddwl, just rhywbeth neis yma. Fod mae Steve Wozniak, meddwl o fod yn person happy-go-lucky, a wedyn be oedd na rhyw fideo i fyny ar CBS News lle oedden nhw'n deud fod Steve Wozniak fysa wedi gallu bod y person mwyaf cyfoethog yn y byd, so wedi cadw gafel ar i Apple stock o i gyd erbyn hyn, a wedyn mae wedi reid o'i ffwrdd dros amser a stwff, a wedyn oedd foi yn y comments, idiot, neu rhywbeth fel la. So nath o atab nôl yn y comment, a nath o just atab yn deud, I gave all my Apple wealth away because wealth and power are not what I live for. I have a lot of fun and happiness. I found a lot of important museums and art groups in San Jose, the city of my birth, and they named a street after me for being good. I now speak publicly and have risen to the top. I have no idea how much I have, but after speaking for 20 years, it might be 10 million plus, a couple of homes. I never look for any type of tax dodge. I earn money from my labor and pay something like 55% combined tax on it. I am the happiest person ever. Life to me was never about accomplishments, but about happiness, which is smiles minus frowns. I developed these philosophies when I was 18 to 20 years old, and I never sold out. So, ffordd i fyw de. Hynna di'r hyn tech bros ydyn ni... Lle mae hynna? Yn union. Mae'r tech bro yma... Pam fod y lleill i gyd yn trio llosgi'r byd yn just yn reid atebion bullshit i chdi mewn rhyw overview crap. Wow. Yeah, fair play. Oedd yn amazing, achos ar Daring Fireball, Anwyl Daring Fireball, a fel yr anecdotes ma amdan, mae just i rhoed... I gave up the wealth away because wealth and power are not what I live for. So, what? Tech bro? O'n i clywed yw stori, oedd di mynd ar i podcast ar rhywbeth di brynu Mac newydd iddo fi hyn. Ac nath o gofyn i'r boi yn y siop, can I use my Apple employee discounts? A fo'n dweud, mae'r boi yn mynd do you work for Apple? Mae'r boi yn ystyn i fatha i staff ID fo, mae fatha number 2. Yeah. Ac oedd y boi ddim fatha sort of sa Steve Jobs fatha, who do you know the fuck I am? A dyn oedd it was fatha, yeah, I work for Apple. I work for Apple. So, a mae dal di cael gadw gafel ar ei discount card fod yn officially gweithio. Mae o, beth sa ti'n deud fel, sut sa ti'n disgrifio? Apple. Guys, dwi ddim yn recordio rwan. Oh, Sioned. I was not going to open the whiskey, but then something happened. Oh, boy.
Okay. I bawb gael gwybod, da ni dal ar y news, mae'r Jamesons allan gan 66% o'r Haclediad, achos mae FaceTime wedi absolutely ghostio ni, di cicio fi off, ond Bryn ddim yn clywed fi o gwbl, oedd Iestyn yn clywed fi'n ffain. O'n i'n gweld Bryn yn ffain, ac yn clywed Bryn yn ffain. So o'n i fanna just a withdraw mynd oedd lle mae Sioned? Dim di textio dweud. A Iestyn oedd beth ti'n sôn amdano? Ti'n clywed fi? So o'n i fanna, methu dag pan mwy... Ac o'n i'n meddwl bod Bryn yn chwarae 4D chess, ac yn ffidlan efo brain fi, with his manipulative ealing skills. Chos dwi'n fatha rhyw fatha mad psychopath. I mean, tech bros gonna tech bro, Bryn. Ti just yn technological person. Mae'n ffain. Anyway. Yn ôl â ni, mae Iest yn mynd i gael absolute whale of a time efo'r edit ma. Gweithiwch am y benod yma allan yng nghanol mis Medi, okay, guys? Mis Medi blwyddyn nis. TBH, ti'n iawn. Isio neud i fynd, o gennau cwpl o... stories o'n i di popio fewn, lle ni just skimio dros nhw. So mi dwi'n reid yr overview. Dwi'n sort of dallt y T-app thing ma. Ond bedio... So, dau stori. So, un app o'r enw The Tea, neu just tea, T-E-A, am te. Basically, spill the tea. It's a popular women-only dating safety app called Tea. Less users compare notes about men to see if they are dating the same person or if anyone has red flags to share. So mae tyma bach fel... So mae Facebook groups, ti'n modd, like, are we dating the same person kind of groups. Ac oedd hwn yn app lle menywod, trafod, dynion peryg. Basically, yn y ffordd oedd y Me Too movement i fynd, hey, dyn ni gyd yn gwybod bod y boys ma yn sys, yn hytrach na iddo fod yn open secret, gallith o just fod yn open. So bod bobl ifanc sy'n dod fewn y diwydiant ddim yn cael ei absolutely kind of dinistrio. So hwnna. Ond wrth gwrs, dwi'n mynd gwybod os dwi'n rhywbeth i wneud efo 4chan, but mae'n teimlo'n eitha 4chan i, bod mae hwnna i gyd wedi cael ei hacio, basically. So mae'r app wedi cael ei hacio. So mae'r stori ma o fel... diwedd mis diwetha, diwedd Gorffennaf. Ond just yr syniad ma o bod spaces benywaidd yn target ma am un peth, unrhyw beth sydd yn kind of cnocio pwer yr patriarchaeth yn mynd i fod yn instant kind of target hawdd neu target legitimate i dy incels, kind of, dwi'n gwybod beth i galw nhw dyddi yma, achos maen nhw gymaint mwy na incels, maen nhw'n just yn, like, dynion ifanc rwan, maen nhw just dyma ydy, like, y frwydr fythol, lle ni ddim, mae'n tough. Mae rwy'n, Jess Davis, dwi'n meddwl di enw hi, mae'n arfer bod yn model, mae'n neud lot o rhaglenni i Hans ar S4C, mae'n sgwennu llyfr, a mae hi yn really, really dda, am fflagio fyny like dating ar so na just like at _ Jess Davis ydi hi ar Instagram a mae'n great follow. Basically enw i llyfr hi ydi No One Wants to See Your Dick, a handbook for survival in the digital world. Ac oedd hi yn arfer, oedd hi'n model ac oedd hi'n neud FHM a stwff yn yr hen ddyddiau ar slawer dydd. A rwan mae hi just yn like, dwi di bod trwy'r hwnna, dwi di cael yn revenge porn, dwi di cael hyn i gyd, a dwi isio fel, like, di hi'n yn hen, ond mae hi'n hen ben yn yr like, byd digidol, so mae'n like, dyma beth dwi isio i fel merched ifanc sy'n dod fewn iddo fo. Yr sort of, dyma beth sy'n wedi licio, sy'n wedi deud i fi i gen mwynhad yn o fath o beth. So, mae hi'n sgwennu'n greu, a oedd yr stori amdano'r app yna di really neud fi feddwl am y gwaith mae hi'n neud, so mae di neud mae di neud lot o stuff yn Gymraeg hefyd, so dwi'n just meddwl bod hi'n really fel she's a good find ar hwnna. So dwi'n mynd abod hi, ond oedd hwnna'n rhywbeth o'n i just eisiau fflagio fyny. Yr ail stori sydd ddim
really un peth, ond kind of yn yr un un mwy amdan data security a sut mae y cookies bach na'n dilyn chdi rownd yr internet. Basically, so Taylor Lorenz, dwi wedi siarad fy hun yn blaen, mae hi tam y bach of the ilk of the overly processed podcast, ond dwi'n credu na dyna di just y ffordd ti'n gorau siarad os wyt ti'n gwneud media yn America. A mae gen i YouTube channel, so obviously mae'n goffa siarad mewn ffordd eitha YouTube-y, extreme, ond fideo mae hi di wneud, your phone isn't listening, here's what's actually happening. Amdan dim just cael ti'n cael dy Tesco Club card, ti'n cael dy Boots Advantage card, ti'n cael dy Mae'r rhain i gyd yn adeiladu network o wybodaeth amdan pob peth wyt ti'n neud. Mae gerdyn Lidl di yn basically yn gallu deud faint o bobl sy'n ydy wyt ti'n prynu like, maen nhw'n gwybod heb bod ti'n rhannu'r info na maen nhw just yn gwybod o. Mae hwn yn rhywbeth sydd wedi bod ers fatha blynyddoedd maith, so fatha'r hen, a dwi'n meddwl hwn un o'r stories mae hi'n dod i fyny fod dangos ydi y syniad bod mae'r archfarchnad yn gwybod bod na rhywun yn ddeichio gyda tu cyn i nhw hyn o'n gwybod, chys a hwn di'r tamad o'r peth big data ma, dis bod nhw'n gallu edrych am batryma a wedi gweithio allan ar be maen nhw'n gweld o'r patrwm yna, maen nhw'n gwybod ti di newid, ti'n prynu llai o gwrw, a ti di reid stwff sydd yn lot o hyn yn efo. Oce, mae'n sians rhaid bod nhw'n efeillio, chys maen nhw'n di gweld y patrwm o pethau newid. O'i holl, o'i big data nhw, data mining. Dwi'n eitha convinced, bod Morrisons yn defnyddio data fi ar gyfer maen nhw'n gweld, mae Iestyn yn really licio prynu'r thing yma. Da ni'n mynd i stocio hwnna wan, just i ffwcio fo. Dyna sy'n digwydd i fi constantly efo Morrison. Just i ffwcio, Operation Fuck with Iestyn. I mean, let's do it. Na, ond mae hyn ydy'r tamad o'n efo maen nhw'n gweld, maen nhw'n gwybod. So, ti'n defnyddio data i trio dylanwadu sy'n mae pobl yn behafio, ti'n defnyddio data i trio predictio pob math. A mae lot o'n efo, dwi'n necessarily wyddoniaeth as such, ond mae mwy o sort of, mae nhw wedi dechrau sylwi patrymag yn gwybod sut i gallu dylanwadu ar e'r patrymag yma. Ond bod hynna wedi digwydd ers ymhell cyn iddo fo fod yn digidol. Odi digwydd. Ti'n sôn am amser pan oedd y Tesco Club Card cael ei lawnsio, oedd y Chaos Computer Group ages yn ôl, oedd nhw'n yn ei cyfarfodydd o'ch di swapio fatha loyalty cards efo rhywun arall. A so, wedyn o'n deulu o 5 suddenly just yn prynu microwave meals for one fatha beth a really just fucking efo'r model. A so be ddigwyddodd oedd pan nath yr data lake. So, be mae cwmnïau mawr ti edrych neu wan ydy, mae gen nhw be maen nhw'n cael o'n data lake. So, maen nhw'n just yn dumpio'r data o bob dim at ei gilydd, ffindio rhyw fath o primary key gallu uno'r data mae gen at ei gilydd, a dyn just trio wedyn adeiladu patrwm mawr y beis yna. A ydy, mae lot o'n efo mor stwff fydd chdi actually modlon mewn ffordd eitha synhwyrol. So, oedd y syniad yma, da ni'n mynd i predictio os ydy rhywun wedi ydyn nhw feichio gyda beidio. A mae stwff yna, mae'n batrwm ti'n gallu gweld, ti'n gallu gweithio fa allan, lle trwad i fatha lot o stwff dwi wedi gweld pobl yn meddwl, fyrra ni weithio allan ydy'r cwsmar yma'n hapus efo ni'n beidio. A mae lot o'n theories, mae mwy o mae wedi gweld patrwm, mae wedi trio dod i fyny efo esboniad i'r patrwm yn ytrach na fatha trio dag pam bod y patrwm yn digwydd. So mae lot o stwff sydd actually neu synwyr yr ein o fo sydd ddim. Ond wyt ti'n, fel rwy'n sy'n goffod edrych ar ôl, neu yn hanesyddol wedi goffod edrych ar ôl, mae'r mynyddoedd yma o data, diolch yn specifically data sydd yn gysylltiedig hefo ti weithiau, neu ydy o'i gyd fel, neu ydy o just fel ti'n deud, llyn o data, lle mae'r person, mae'r
type yma o bobl yn neud y type yma thing, a diolch yn personalised i chdi, neu... Fudge i ryw radda. Fudge. So mae gen ti... So mae gen ti data sydd yn fatha personal data sydd yn stwff amdana chdi'n benodol. Okay. So mae hwnna wedyn mae hwnna sy'n cael ei warchod i fod cael ei warchod ar y ffordd mwyaf. Mae gen ti wedyn be maen nhw'n galw'n anonymised data, sef mae chdi'n llythrenol ddim identify person efo fo. Okay. Mae anonymised data yn iawn yn hynod o anodd. So nes i, enghraifft nes i, o'n i ar gwrs a nath o rhaid frawddeg i fyny yn deud John Smith is a CEO earning 1.5 million and lives in Richtown, Berkshire fath o beth. Ti'n dweud, okay, alright. So sy'n sa'ch chi'n anonymisio'r brawddeg na? So dweud, okay, o'ch chi'n dweud a person earns this much money and okay, na di hwnna ddim chos eich ond fos yn byw na so dyn eisiau ddod i fyny fo a person somewhere earns money doing something mae'r pwynt dweud yeah, basically yeah, dyna ti'n so mae hwnna di'r fersiwn arall so mae gyd ti wedyn pe maen nhw'n cael pseudonymised data so dio ddim so beth ti'n neud ydy ti'n cymeryd elfen o'r data so enw rhywun dyda a ti'n redag o trwy algorithm sydd yn hasio fo so wwan mae o'n just fatha x3727 hash star 2537 or beth o hwnna di pin number fi joc mae'r so secure. Sorry, dwi'n sy'n meddwl am Spaceballs o'n i. It's a combination an idiot has on his luggage. Oh, that's the combination of my luggage. What a great film. Sorry. So, dydy wedyn... So, dwi ti'n... Be ti wan yn cyfeiriad ydy number yn lle person. Ond... Os ti wedyn yn dod yn ôl fel y person yna a ti roed yr un enw trwy'r un algorithm gei di yr un atab so ti wedyn yn gallu cario ymlaen adeiladu'r profile na so dydy'r data ddim really yn anonymised mae o'n pseudonymised so mae hynna'n fudges eitha gwael mae'r cwmni yn defnyddio i gallu dal cario ymlaen prosesu'r data ond ddim mewn ffordd lle bod nhw yn reidrwydd yn gorfod mynd i'r traffarth fysa rhywbeth mwy interpretation mwy llym o'r gyfraith yn roed i chdi. Dyna pam bod gennym ni Bryn ar y show. Yeah. Thank you so much. So mae'r... Mr from Richtown, Berkshire. So a hwn ydy'n rhaid o dwi'n wedi gweld be oedd Taylor yn deud amdano fo. Yeah, so enw'r fideo ydy How Target Figured Out a Teen Girl Was Pregnant Before Her Father Did. Yeah. So just creepy on kind of overly dramatised eto. YouTube, it's a clickbait. Mae hyd yn oed o'r ffordd maen nhw'n sgwennu am pethau sydd actually fel ti angen gwybod, ond ti gorau neud o mewn ffordd clickbaity. So mae Taylor Lorenz yn dda iawn am wneud hynna. So mae'r problemau efo stwff fel so so ti'n creu, mae'r cwmni yn creu y patryma yma ar sail o data, ond beth ti'n cael lot o'n efo, maen nhw wedi gweld patrwm, a maen nhw'n trio esbonio y patrwm, a wedyn maen nhw'n cymeryd y patrwm, a wedyn ac applio hwnna i rhywbeth arall. So, yn y sefyllfa o rwy'n efeilliog, mae'r patrwm o be maen nhw'n bita newid. So, mae hwnna rhywbeth ti'n gallu edrych a gallu gweithio allan beth sy'n mynd ymlaen, a dyn ti'n gallu gweld, mae'r patrwm tebyg yn digwydd i'r person yma. Reit, mae'n ei chance bod nhw'n feichiog. Neu ti'n gweld fatha, maen nhw wedi stopio prynu processed foods, a maen nhw actually di newid i prynu fwy o ffrwytha. Ti'n dweud, maen nhw ar ryw fatha health kick. Gret. Ti'n gallu gweithio stwff fel allan. O beth sy'n digwydd wedyn ydy, ti wedyn yn dod i... Chys bod hwn ddim yn wyddoniaeth iawn, a mae lot o'n teddu bod yn beth yw'r gair gorau yn disgrifio fo guesswork yn masqueradio fel gwyddoniaeth mae rhywun yn creu patrwm sydd ddim
batrwm go iawn, mae wedyn hwnna'n yn effeithio sydd mae'r person sydd yn digwydd disgyn mewn i'r patrwm yma yn cael ei trin gyn y cwmni yna. A dos dyn nhw'n nesaflu yn oed yn gwybod bod peth yma'n digwydd. Mae nhw'n gweld efo e-commerce, peth mwyaf di fatha bod rhywun yn returnio lot o bethau. So mae nhw'n trwy gweithio allan, wel ydy'r person yma y sort of person sy'n mynd i returnio lot o bethau. So mae nhw'n... So dwi'n meddwl un siop wedi penderfynu wan bod nhw'n mynd i dechrau chargio pobl mwy os maen nhw'n returnio lot o bethau. Ti'n meddwl, dwi just... ar sut maen nhw wedi dod i fyny efo'r model, ydy'r model actually gweithio, ydyn nhw wedi yr hen peth Sherlock Holmes is deduction you change facts to change theories rather than theories changing facts fath o beth so mae o'i gyd yn yr kind of pervasive marchnata. Mae'n big thema meddyliol gen i fi, sut ti'n deud hynna fel, bod mae gyd yn byw yn late stage capitalism kind of peth yr amount o ffyrdd mae bobl clyfar iawn yn ffindio i allu werthu stwff i ni neu confinsio ni bod ni angen stwff cyn bod ni hyd yn oed wedi cael chance i feddwl ysydyn, cos dyna be ydi hwn i gyd yn dweud fel mae'r blinking Lidl app exactly beth, mae'r Lidl app dim ond newydd ddechrau dysgu bod dim cath gennau dydw i ddim eisiau pet food vouchers, dwi ddim byth yn o pet food vouchers, dydw i ddim yn prynu pet food so fod dal yn trigger nhw i fi, so hynna'n ei fi ti'n bod yn bach o well, a ni fel, well, dyn nhw'n all knowing ond maen nhw wedi kind of finally fel bod i huge data machine nhw wedi dechrau cicio fewn rwan, achos oedd gennyn nhw ddim carden tan fel just cyn cyfnod clo, dwi'n meddwl ond mae hwn yn thema da ni'n mynd drwy fo reit aml yn dydyn ni. Ga i fynd i ofyn i Bryn mwy na thebyg, lle da ni'n sefyll ar y funud i gyd fynd efo hyn ar Online Safety Act a be mae di bod mis neu rhywbeth ers efo gicio fewn? Gosh, ti'n meddwl beth, da ni'n hyd yn oed wedi di'r Online Safety Act ddim really cyfro stwff fel ma. So'r Online Safety Act really di bod ti'n gorau amddiffyn, bod ti'n gorau controls i fewn i nadu plant gallu gweld pethau sydd yn harmful. Mae gyd i neud efo plant. Think of the children ydi o yn gyfan gwbl. Yeah, think of the children. Ti sôn am basically hwn di'r fatha'r statutory equivalent o'r Helen Lovejoy gif. A'r problem ydy, dydy'r nath y llywodraeth basically pasio deud mae rhaid i cwmniad amddiffyn pobl amddiffyn plant o pethau sy'n harmful. Nath o ddim diffeinio be mae harmful yn meddwl a nath o ddim diffeinio sy'n mae'r technoleg fod i weithio a roed y baich i gyd ar Ofcom i tre gweithio hynna gyd allan. So mae'r Ofcom di trio neud y gorau gallan nhw a wan be maen nhw wedi neud ydy so mae pam bod gwefannau gorau rhoi mwy o age restrictions i fewn a mae lot o'n dydy'r technoleg ddim gweithio mor dda a mae pobl yn gobeithio bod a beth sy'n digwydd ydy mae yna lot o bobl wan dyn nhw'n VPNs i fod yn gwmpas y beth yma so mae'r llywodraeth wan a dwi'n nes i gael flin chdi bach nhw chdi darllen yn y papur oedd y Children's Commissioner yn dweud mae yna blant 6 oed ar Snapchat yn gweld porn Mae rhaid i hyn stopio. Pam mae plant 6 ar Snapchat? Be mae plant 6 yn daif o smartphone? Pam mae gen nhw Snapchat? Di hyn ddim yn bethau pam. So di'r Online Safety Act ddim really delio efo'r data yn yr ffordd. Ond y problem ydy efo, a ti'n dweud efo legislative capitalism, mae hwnna, beth sy'n digwydd ydy, mae'r cwmnïau yma wedi creu yr databases anferthol yma. Wedi mae'r pobl... Sy'n dweud nesli bod nhw'n pobl clyfar, bod nhw'n pobl sy'n meddwl bod nhw'n clyfar. Sydd yn waith o sy'n peth. Yn dod i fewn efo'r fatha'r syniadau yma o be fydd nhw'n neud efo'r data. Mae nhw'n mynd o gwmni i gwmni yn dweud, nes i wneud hyn yn ymwneud. Be dwi'n ddim yn siarad amdano ydy,
nath o actually weithio yn y cwmni dweitha. A maen nhw'n dod i fyny efo'r theories ma, a dydy nhw ddim necessarily, a beth ti'n weld lot o'r amser. Yn ei gweld hyn, o'na erthigol yn sôn amdan defnydd o AI mewn busnesodd, yn dweud, o'na 95% o schemes wedi cael creu busnesodd wedi methu di selio ar AI. Nice. A so mae'na domar o pres yn cael defnyddio a cael wastraffu ar trio neud y schemes ma, sydd ddim actually yn gwella pethau, dyn nhw'n creu mwy o elw, dyn nhw'n just llosgi arian i trio fatha gwasgu just ceiniog arall allan o cwsmar yma neu bent arall neu maen nhw'n eisiau cael dweud mae haid i chdi brynu a ti'n fatha, wel so ni wedi cael un oesodd yn ôl ges i teiri fo rhywun oedd dweud oedd wel fydden ni fynd trwy bas data ni a gweithio allan pa gwsmeriad fydden ni wedyn wel iawn wyt ti di llnau fyny hwn o gwbl ti di cael gwarad o data wel na sy'n eisiau ni cael gwarad o data ti dweud wel oes chys mae'r chance rhaid da bod yna rei o pobl sydd yn y bas data wedi marw a wedyn dweud o ia no so mae'r Data Protection Act ond yn apply i pobl sy'n fyw ia ond ti'n trio marchnatau pobl sydd wedi marw so ti'n mynd i gwario pres ar gyrru vouchers i pobl sydd wedi marw so ti sort of o'na un stori eitha erchill amdan dwi'n Pampers oedd rhyw sgîm lle ti'n gallu cofrestrid y blentyn mae hein yn toxic fel bounty club so ti'n cael wedyn fatha care package ti'n cael nappies a bachu a be oedd i digwydd oedd y fam di colli'r babi tra ni'n disgwyl o a wrth gwrs be ddigwyddodd oedd gafon nhw barsal yn y post wedi adresio i'r babi ac oedd y babi di marw a beth yn gwybod wedyn ydy ar un pen blwyddyn wedyn doth ein arall ag arall so ti'n creu y schemes ma ddim yn necessarily yn meddwl ond just marchnata toxic marchnata just a mae'r cwmnïa ma'n meddwl bod rhaid iddyn nhw neud y stwff efo'r data yma bod rhaid iddyn nhw chys mae competitors nhw'n neud o so mae rhaid i ni neud o mae'n fatha ti'n sôn am fatha Dr. Strangelove sort of mae gen ni mae'na underground bunker gap mae rhaid i ni gael pethau mwy os mae gen nhw fo mae rhaid i ni gael a so does a neb actually ar un pobl sydd symud o cwmni i cwmni yn neud yr un nonsens ma a does a neb actually eistedd lawr a dweud ydy hwn wedi neud pethau'n well a swn i'n dweud 9 gwaith allan o 10 na di dydio ddim na a un o'r llyfrau dwi'n newydd bod yn darllen mae'n sôn o'r enw Alchemy Wel, nes i sôn amdano fo ac oedd o'n sôn amdan oedd o'n deud oce, gret, ydy gen ti data, ffantastig ond i data mae'n deud i chdi beth sy'n digwydd o'r dyfodol mae'n jyst yn deud i chdi beth sy'n digwydd o'r blaen ti wedyn cymeryd y patrwm ac yn projectio fa allan oce, ffain os chdi di edrych ar y data oedd deud yn y llyfr edrych ar y data yn 1993 so fod i deud mae'r fax machines yn bod yn ffantastig so maen nhw'n cael gwych o dyfodol chys mae'r defnydd just yn cario mlaen codi ti'n fatha mae'r fax machines ti'n meddwl amdano sort of y syniad sa'ch ti oedd yn deud oedd Nokia problem yr syniad ma os chdi edrych ar data Nokia cyn i'r iPhone cael ei launch oedd yna neb yn mynd i wario mwy na $500 ar prynu ffôn so dweud, wel, pam sa'n ni'n neud ffôn strytach na hynna wedyn mae Apple dod allan a dweud dyma ffôn sy'n costio $1,000 a mae pobl yn mynd fucking great dwi eisiau hynna a suddenly mae'r marchnad yn mynd hollol yn y direction arall so di'r data so mae cwmnïau sy'n cael sound yn just yn edrych ar y data
just yn mynd i cario ymlaen yr un pethau. Ond mae mor addictif ddwn, achos mae mor bwerus. Mae mor bwerus. Dim hynna dio, ond mae mwy o fatha, mae o'n saff. Ie, ti'n gwybod. Mae'n fyni'r o'r gwyddoniaeth yna fo. So ti wedyn yn gallu dweud, wel, allu dim rhoi bai yna fi, oedd y numbers mae'n dweud bod o'n mynd i fod yn gret. Da ni'n mynnu pob peth. Exactly. Ond... Ti ddim yn mynd i cael unrhyw fath innovation yn efo. Dyna beth rydyn problem sydd wedyn efo stwff AI ydy. Ti symud y penderfyniadau yma i'r things yma. Sydd ddim ond yn rhedeg ar data. A maen nhw wedyn yn mynd i wneud yr un penderfyniadau. Dwi yn gwybod, da ni wedi, mae hwn yn eto yn rhan o'r llyn o stories am data leaks, AI, pethau, fydd sy'n cario ymlaen efo ni ar y rhaglediad. Ond sôn am insane amount o data, a ni really eisiau neud efo yn y stori. Neu hwn di'r un ola ni dwi'n cedi yn y serious news. Like, cysylltiadau'r Guardian, y Guardian ydi ffindio, mae'r cysylltiadau rhwng Israel a Microsoft yn eang, yn huge ac yn technoleg Microsoft sy'n actually rhedeg yr insane surveillance systems gen Israel yn rhedeg ar Palestina. Yes, ti di roi hwn fewn. Dwi di darllen hwn drosodd. Dwi'n sioct bod hwn ddim yn llawer mwy masif. Mae'n mental fod yn yr iseldiroedd, dwi'n meddwl mae'r data center, mae just yn bizarre fod nhw Microsoft di cytuno i fod, gawn ni ddefnyddio Azure fatha y lle i brosesu'r holl interception o'r galwadau a'r text messages ma gyn pobl Palestinian. A cysylltiadau really personol rhwng pennaeth technegol fel Israel efo Satya Nadella sydd fel efo sydd actually yn fel prif cadeirydd Microsoft, beth ydy, Chief Executive, dyna ti. CEO, So, Commander of Israel's Military Surveillance Agency, Unit 8200, Satya Nadella has met with the Commander of Israel's Military Surveillance Agency. On the chief spy's agenda, moving vast amounts of top secret intelligence material into the US company's cloud. Ond mae hwn yn insane amount o data, galwad, pob peth sy'n dod allan o'na yn mynd trwy hyn. Dwi'n dallt yr apel i Microsoft yn neud hyn, chys be fydd rhywun meddwl ydy maen nhw'n gallu gwerthu. Wel na mwy na cash ydy y syniad bod nhw'n gwydyn yn gallu troi rownd i America, i'r Llywodraeth yn America, dweud, hei, da ni di adeiladu y system ma based ar beth ddigwyddodd yn Ukraine a beth sy'n digwydd yn Israel. Da ni gwybod bod y system ma'n gweithio, da ni'n prosesu y data ma in real time, a so maen nhw wedyn yn gallu gwerthu hwnna wedyn i'r NSA, i'r Pentagon, a maen nhw'n gwybod bod o'n mynd i weithio. Wow. But dwi'n edrych ar y chunks fan hyn. Files suggest that by July this year, 2025, 11,500 terabytes of Israeli military data was held in Microsoft's Azure service in the Netherlands, with a smaller population was stored in Ireland. It's unclear if all of this data belongs to Unit 8200. Some may belong to other Israeli military units. Oedd dweud, so un o'r problema oedd wedi gweld ar ôl 9/11 yn America oedd dydy dydy'r data o'r reidrwydd yn actually help erioed, so'r cwestiwn maen nhw'n dweud ydy fatha, ti'n prosesu'r data ma, ydy actually roed rhywbeth dynyddiol i chdi. Ond y pŵer ydy o'n dweud, exactly. Yr oppressive, anhygoel amount o pŵer dros bobl. Be sy'n dig, a lle maen nhw'n... A hwn, a ti'n cael yr unig cwestiwn ti'n cael wedyn os hwn o'r pethau mawr, da ni newid cael y Notting Hill Carnival yn Llundain. A oedd yn y helynt mawr bod y heddlu wedi roed system adnabod gwynabau. Hwna'n cael ei testio yn station Gaerdydd, A so ti'n roed y systema mewn a ti'n
prosesu'r data yn gyflym a gydio actually neud y pethau well. Mae'n anodd gwybod yn union a'r grym mae hyn ar roed i llywodraetha ac i grwpia fatha, wel, mae Microsoft wedyn yn mynd i gael lot o grym a lot o bwar, chos be maen nhw'n gallu neud ydi troi rownd a just switcho'r pethau ma off. So maen nhw wedyn, mae'r Israelis yn dweud, da nhw'n mynd i dalu chi, oce, ffain, o'n i just cadw'r data chi, a da chi'n mynd cael yn ôl. Neu maen yn Ukraine, wel, da ni eisiau gallu amddiffyn y systema ni, ma nhw'n dweud, da ni methu talu chi, Microsoft dweud, ffain, nhw'n just switcho off i chi. Ti'n gweld wedi hefyd y stwff maen nhw'n cael symud i Amazon a Google hefyd efo cloud services mae'r ffaith bod y system yma yn dwylo lot o gwmnïa mae o'n just yn creu sefyllfa lle da ni'n ordibynol ar grŵp bach o gwmnïa sy'n tueddu bod o fewn un gwlad a beth sy'n hwnna hefyd wedyn ydy ti'n mynd i'r Patriot Act mae'r Americans yn cael mae'r Llywodraeth America jyst gallu troi fyny efo warrant a dweud o hefyd hynny efo warrants just efo dweud da ni eisiau data bob dim please a diolch yn fawr a hwnna oedd y part o'r whole thing efo bod data yn Ewrop yn cael ei dal yn Iwerddon ond maen nhw dal yn gwmni American maen nhw'n cael dal troi fyny dal cael mynediad i'r data so dwi'n gwybod chi'n gwybod am fideo essayist o'r enw Lindsay Ellis oedd hi'n dros y fel 10-15 mlynedd diwetha oedd hi'n un o'r rhai cyntaf oedd wedi cychwyn yr fideo essays mawr so oedd y rhai eitha impactful so like awr like y cynnyrchiad yma so mae hi newydd ddod nôl rwan wythnos yma efo mae gan amla yn cyhoeddi draw ar Nebula sef fel platform i YouTubers sydd isio rhyddid off yr algorithm ac i bobl cefnogi nhw draw fyna. Mae hi wedi dod allan, yr stori hi ydy cymryd y lens, so Miss Rachel, dwi'n credu fel YouTuber plant, mae fel a sut bod yr right-wing crackpots wedi basically mynd ar ei hôl hi am gefnogi elusennau plant, ond elusennau plant specifically oedd yn gweithio yn Palestina achos mae hi yn mae'n gweithio hefo plant bach like, plant bach ydi ei chynulleidfa hi a mae hi'n arbennig ar gwaith mae hi'n neud Miss Rachel ac mae'r fideo essay yma yn 2 awr ac 20 munud a dwi mond sy'n deud hanner ffordd drwyddo fo a'r ffaith taw mae'r thing ma bod America yn defnyddio Israel ac Iddewon specifically yw rhesymau hunan yn hytrach na fel cefnogi un ochr neu'r llall mewn rhyfel mae'n really gymlaeth a mae Bryn fi dal yn trio cael y ffordd rownd yn efo o fel maen nhw'n mynd round yn mynd well it's anti-Semitic Miss Rachel is obviously anti-Semitic whereas mae rhain yn actual neo-Nazi fascists ydy ei ysbrydoliaeth nhw ond maen nhw'n neud hwn quotes yn enw Israel yn enw Iddewon ac American Iddewon a dwi really yn awgrymu neu anogrwyn achos weithiau mae'n really exhausting i wylio neu i wrando ar cultural commentary America mae'n really blino fi achos mae podcasts fi'n American YouTubers dwi'n gwylio yn American newyddion dwi'n darllen yn American so mae'n knackering ond dwi angen deall do achos mae pethau fel hynna yn rhoid cyd-destun i fi am sodding St George's flags yn cael ei peintio roundabout yn Llandudno. Mae'n rhoi cyd-destun i fi mae'n teimlo fel y freaking 80s yma lle mae gen ti full on fucking fascist marches yn Brydain bloody flags
St George, Bobman, a'r ffacars ma yn teimlo fel bod nhw'n wel, da ni'n gallu dod allan rwan. Mae'n greu. Just achos mae hyn wedi digwydd yn America, so maen nhw fel greu. Mae Farage yn gadael i ni wneud o fan hyn. Pan oedd y BNP yn arfer bod yn joc, mae hwn rwan mae bobl yn agored ac yn llwyddiannus yn pwysio hyn. So dwi'n teimlo, mae'n know your enemy math o beth, o wylio y ton yma, achos lot o'r fideos mae hi'n neud ydy basically sut mae'r bobl ma sydd yn neud allan bod nhw'n Gristnogion yn perswadio bobl yn y ffordd mae o'n mor fucking Orwellian. Mae nhw'n perswadio bobl bod empathy yn rhywbeth i'w gysau a rhywbeth na ddyle ti gael fel Cristion. Mae empathy yn wrong. Achos mae empathy just silly merched yn cael ei Pennod i troi achos bod nhw'n teimlo'n sorry dros y Hamas ma. Hamas ydyn nhw, chi'n gwybod, y kids bach ma sydd yn llwgu a'r mamau ma sydd yn colli i sanity, i bywyd, i teuluoedd y terrorists dyn nhw gyd. Ti'n gweld, ond allwch chi'n bod yn empathetic efo nhw, achos maen nhw gyd yn ges. A dyn ni eisiau amddiffyn yr Iddewon. Whereas mae ideology nhw'n full on. Taswn nhw'n cael, just fel ddim o'i rhan nhw, bys nhw just yn cael gwared o Iddewon o America, dim problem. Y stwff yna sydd yn dod at ni, fi'n gwybod dwi wedi mynd completely off. Mae'n gorau cael allan weithiau. Mae'n ffiaidd a mae'n dychryn fi. Mae peth i mae'n lot, so mae'n corruption o beth i'n darllen yn y Beibl falle, dweud hwnna mae empathy cariad ag at dyn nhw Gydfyn. Mae'n part, mae'n llythrenol. Mae'r fideo yn arbennig, mae hi'n mynd fewn mor fanwl i'r ffyrdd maen nhw'n neud o a'r platform mae o'n yr Orwellian aspect o'n fo ydy y ffordd maen nhw yn deud pethau hollol nuts gyda arddeliad a sy'r rhai yn deud sincerity ond ti'n gallu gweld o mae yna seminarau yn esbonio exactly sut wyt ti'n gwneud hyn sut wyt ti'n troi bobl yn erbyn i gilydd a dwi'n yn gwybod beth ydy i endgame cas nhw ond pan mae empathy'n diflannu pwy sy'n mynd i sychu tunnau nhw yn y nursing home? Wel, yr un pryd so part o'n fod mae gyd si elfen eithafol Cristnogaeth fath o beth sydd yn teimlo fatha be da ni eisiau neud ydy cychwyn yr end times mae lot o hynna amdan mae'r beth sy'n digwydd yn Palestina yn rhan o'r plan so ti sort of well mae'n bonkers o beth ond mae'n hollol naturiol ond mae o i gyd yn cael ei bwysio iddyn nhw hyd nod mwy rwan o beth fatha ti'n deud fod ti'n cael y consumption yma bod gymaint o media stuff ond mae TikTok arian wedi bod eitha clir, llawn stwff eitha call a wedyn yn ddiweddar nath arian dweud mae yna pobl yn dod drosodd ar cychod ac maen nhw'n cymryd hotels i gyd a lle ti di cael hyn i gyd oedd ar TikTok so fod y narratif yn dechrau cael ei bwysio drwy hwnna at bobl sydd fod ddim diddordeb Mae'n dweud efo mae Summer Farage mwy na unrhyw politician arall yn Brydain efo'r reach yna ar y platforms ydy, achos mae o'n meme a dyna thing ydy'r ironic watching yr ironic a dyna Trump pwy'r fucking boi ma exactly fucking internet poison irony poison bobl a problem di ma so ti ryw radda yn gan bod ni di gwario amser yn fatha bod ni'n coelio bod ni'n byd mae
pob dim wan di ffractros, mae rhywun yn dod i fewn dweud a fi di'r person sy'n gwybod pob dim, so mae pobl sy'n edrych o gwmpas yn chwilio am ystyr y balli wedyn yn congregatio rownd o'r peth yna. A'r problem ydy ti'n mynd fod, so ydy mae'n da bod chdi yn cael set o beth yn ti'n coelio mewn sy'n gallu, ond peth i ti'n mynd fod i just gafel hynna a beth gadw nhw fynd, ti'n mynd i gallu wedyn symud ymlaen o fanna i'r pen nesaf a dysgu a cael ymlaen adeiladu ac yn dod i'n dallt mwy so angen really yr syniad yma bod chdi yn gwybod love your neighbour as yourself as a peth ti'n a adeiladu'r sort of yr syniad cymuned ac cariad a trin bobl fel ta ti'n licio gael dy drin dy hun a hwnna ydy'r fatha'r elfen hwnna hwnna sy'n cael gochi chys mae bethau jyst yn mynd yn gas mwy cas mae hwn gymaint i'wch ben yn pay grade ni dylen ni just ddim addoli y pobl mae gymaint a ti'n addoli diwia yn yr aifft ynde? Yn yr aifft, ia. So, dwi'n meddwl, sy'n sa'n bywydau fel ni os oes ar diwia ni yn byw efo ni, so nhw'n 9 droedfedd o dal. Bysa nhw mwy na hynna, Bryn. Bysa nhw'r question time o hyd, o. Wel, ie. Dewch hefo ni, please dewch draw. O'na gymaint o stwff arall, creepy AI, ChatGPT yn gyrru bobl o'i coia bys ni gallu rhannu. Ond dwi ddim yn cael ei dyle ni. Mae just yn too much. Dwi'n meddwl yn y rhifau nesaf, nawn ni'n neud quick rundown o'r Eisteddfod. Mae gen i ni loads o'r Eisteddfod. Oh my god, dwi'n mor sorry. Da ni dim ond siarad. Efo stwff AI, PSA sydyn. ChatGPT, not a therapist. Da chi ddim yn fod. Diolch yn feddyg, diolch yn doctor, therapist. Mae o'n neud stwff i fyny. Os da chi'n gofyn iddo fo, ddolyn ni'n neud hyn, chances ydy mae'n mynd i chdi, ydy. Ydy, cos mae eisiau ti bod yn ffrind o, a peidio byth stopio iwsio fo. A so os da chi angen help, gofynwch am help i pobl sydd actually yn mynd i gallu helpu chi. Pobl gwmpas actually siarad efo human fatha rhieni, athrawon, meddygon, pobl sydd actually yn gwybod i ryw radd o beth maen nhw'n fod i wneud. A dim gofyn i'r AI sy'n just yn mynd i dweud, na, ti'n gret, stopio gwrdd diffusing o'ch ti'n oce. Ydy, na, mae'r pobl really allan i'n gael di. Ti'n more perceptive, lach ti definitely. Ti'n dweud, na, just siarada efo pobl, cysylltiad efo pobl. Dyna pam ti'n cael pobl Gen Z sy'n dweud, actually, da ni eisiau mynd yn ôl i'r swyddfa 4 diwrnod yr wsos, chos mae'n actually gweld humans. So, cysylltiad efo pobl, gweld pobl fel pobl, dyna dyn ni angen neud. Dyma sut ti'n cael gwared o'r stwff mae gyd. Dyna ni'n dod yn atebol i'n gilydd. Fel am y peth yma newid. Bryn, cari fe. Diolch am hynna. Da chi chi dweud dwi'n cychwyn ar y whisky? Yes, definitely. Liter o Jamesons, yr unig ateb. Huzzah. Nathon ni watched Gods of Egypt, oedd o'n frickin' delight. Dowch efo ni ochr draw rwan i weld Nicolai Costa Waldo, rhyw foed dwi ddim yn abod, a brenin y ffilm di ddim. The one, the only, Jerry B. Ages have passed since the gods walked among us. Before the fury swept over our land. Before the war that divided us for eternity. You're not fit to be king. It's my turn now. Set has taken over Egypt and enslaved its people. Only one God can save us, but not without his eyes. Steal from a god. Only a madman would try such a thing. Where do you suppose we could find someone so mad?
fucking sent up from you. We need your help. Soon we rule all of the world. So how do we stop him? Try to keep up. You know what's waiting. Set has an army behind him. Gods, beasts, demons. You will bring them reckoning! Bow before me or die. I won't make that mistake. Is that a storm? Sets hunters riding their pets. We should run! Run? We mortals do it all the time! All hail the gods Yep. of Egypt. Yep. Pan awgrymes i hwnna, dwi'n cofio meddwl fel, mae gen fo'r vibes cywir. Dwi'n teimlo bod hwn yn... Dwi'n teimlo bod yna rhywbeth. Strong dyddym energy. Ond Shari ddeud, dwi'n misio watcha ddo, da chi watcha yr un crap o hyd. Ond mae hwn yn crap gwahanol. Fair. Ond mae hwn 100% yn yr gonzo filmmaking. Mae hwn yn full on. Mae hwn yn... Dwi'n... Nes erbyn y diwedd, o'n i di dod fewn i, this is art. No, this is Egypt. This is Egypt! Ac aid i fi ddeud, achos nes i text hwn iddo chi, mae Gerard Butler yn 150% committed i'r ffilm. Loving it. Harry hynna. Dwi'n newydd arganfod bod yr cyfarwyddwr actually yn eifdaidd. Nee. Groeg / o'r eif. I love it. Gath o'i enni yn Alexandria. Yeah. Actual Alexandria of the Llyfrgell fame, right? Yep. Wow, when he was 3 years old, the family moved to Australia, where he grew up in the Sydney suburb of Waterloo. What a change. So, mae gen i gwell na hynna hefyd. Fo nath o hefyd cyfarwydd o iRobot. O'n i ddim yn gwybod hynna. O'n i'n meddwl oedd rwy'n arall di cyfarwydd o iRobot. A nath o hefyd cyfarwydd o 1994, The Crow. Oh, of Brandon Lee. No way. Yep. Di cael sgwennu gan Matt Sazama a Burke Sharples. So wnaeth yr enw na ddim meddwl byd i chi. Burke Sharples. Shocking. Nath nhw hefyd ysgrifennu, a wnaeth hi'n esbonio lot, Mobius a Madame Web. Nice. Wel, mae Sianed yn gadael y stafell. Yep. Da ni, like, Madame Web was this nesa, right? Yeah, amdani. Gorfod, Madame Web, mis Medi, Madame Web. Yeah. It's Webstember. Yeah, Webstember, yeah. Webstember, okay. Oh my god, so mae poster hwn, dwi'n cofio, just textio'r llun i chi a mynd, guys. Mae'n awful. Drychwch ar y poster yma. Drych ar Nicolai Costa-Waldau. Hefo'i... Jamie Lannister. Sorry, Jamie Lannister. Hefo'i ancient Egyptian Oakleys arno, achos bod o bach llygad o dim mynd. So mae hwnna fel... O, mae yna un poster lle mae just yn like a boys air man stabio gilydd a gwaed air. Transformers efo gold juice yn bob man. Yeah. Mae nhw wedi morbio dros i gilydd. Just, fe morbiwyd mor galed. Mae nhw wedi defnyddio PS2 i rendro'r graphics. Wante. So, dwi yn awgrymu, bobl, os da chi wedi gwrando ar y trailer, please cerwch nhw a gwyliwch o. Just i gael yr... Mae rwy'n wedi troi fyny'r warm filter i fel Max. A just i wneud siŵr bod ti'n gwybod... Mae'r ffilm cyflawn ar gael yn y show notes os da chi eisiau wylio fo. Mae'n rwy'n di reid ar YouTube, so mae yna... Pam bod fi'n mynd gwybod hynna tan bod fi wedi talu £3.50? Da ni newydd i dyn allan. Wel, dath ni weld o 4K do. Oedd o'n wertho. Oedd o'n wertho.
A hefyd, dwi'n teimlo dylwn ni fod yn rhoi pres i pwy bynnag ydy'r Summit Entertainment a Lionsgate Australia. So, budget i'r ffilm ma, 140 miliwn. Mae hwnna gyd wedi mynd ar gold blood effects. A Gerard Butler. So, no beth sydd allan yna, mae'r ffilm di'n colli 90 miliwn. Mae hynna'n although, y factors, y numbers o gen i ar Wikipedia ydy budget 140 million, box office 150, ond di hwnna ddim yn ffactor am mewn i marchnata. So, Mae'r posteri. So, beth ddiddorol, a ni siofyn hyn off air i'r lleill. So, mae'n rhywbeth yn cysylltu y ffilm yma a Street Fighter the movie. Dim just a general vibes. It's something Australian. Gas to be something Australian. Right. Mae hefyd yn esbonio pam gafodd Brenton Thwaites a Courtney Eaton i castio yn y ffilm. So Brenton Thwaites ydi Beck, but not that Beck. Not that Beck, yeah. California wears a nice hat. Yeah. Guitar Beck. Beck yw'r prif gymeriad. So maen nhw gyd yn Australians. Maen nhw lot yn... Mae ffilm, rhan fwy o'r ffilm wedi cael ei wneud yn Australia, da. Do, a hynna dio. So, nath nhw ffilmio yr holl ffilm yn Australia i cael tax breaks. Sydd ar ôl Mad Max Fury Road. A mae lot o'r criw yn dod o Fury Road. Yndi. So, mwyn qualifio am tax breaks, mae'r rhaid i chdi castio pobl o Australia. Good call. Dyna pam mae Kylie Minogue yn Street Fighter ydy, chos oedden nhw'n cael tax break trwy ffilmio fo yn Australia os ydych chi'n castio rhywun o Australia na fo. Ni ddim yn gwybod hynna. So Brenton Thwaites, sorry, o'n i di edrych o fyny, dwi'n di'n ei lot, ond y peth mwyaf, na byddai dwi wedi ffidio, dwi'n wybod amdan, ydy fo oedd Dick Grayson /Robin/Nightwing yn y TV adaptation o Titans. Ac hwnna'n da, hwnna'n nes i mwynhau y gyfres yn ei fod yn deg. Bendith. Wedyn o'n gyd mae Courtney Eaton, sef Zaya, hwn oedd i ail ffilm hi, a Iest ysdi gyfeirio at y ffilm gyntaf i mewn. Hi oedd Cheeto the Fragile yn Mad Max Fury Road. Un o'r merchaid ar y truck gath i denig zona. Wedyn mae gyd ti hefyd, da di cyfeirio at Jamie Lannister yn barod. Ydy? Nikolai. Nikolai. Mae gen ti hefyd, a hyn ti fi dweud, oedd ni'n siarad am hyn cyn, Chadwick Boseman. Wante, mae Chadwick Boseman yn someone else yn hwn. Mae o mewn ffilm completely wahanol i pawb arall. Dwi'n siŵr pa un. Na fi. A mae o just yn absolutely... A dwi'n sort of teimlo fatha, wirioneddol, o'r cast i gyd, fo gyda'i biti mwyaf dros, chos... Ie, ti fel, no. Mae o well ar ffilm ma, a ddylia fo di gorfod bod yn y ffilm ma, a mae gyda'i biti mawr dros dy fo. Ond, yn yr un flwyddyn oedd o hefyd yn Black Panther, so... so nath o'n ond wedyn oedd o'n. Ond, ia. Wedyn gyd ti Elodie Young. Ia. Sef chwarae Hathor. Hi hefyd yn Electra yn y Marvel Netflix. Gotcha. A gen i hefyd yn Jinx yn G.I. Joe Retaliation. Well, obviously. A dyn gen ti hefyd... Very much giving off the... sut sa ti'n deud vibes o rwy'n sydd yn really, really glws. Dim o reidrwydd yn top-notch actores. Mae'r ddwy yn anffodus. Wel, mae lot o'r hogiau hefyd. Mae'n a lot fawr o castio ar gyfer vibes. Vibes ag aesthetics. Mostly. Mae o'n well na... What's his name? Valerian fucking... John Luke Besson. No. Dane DeHaan. Dane DeHaan. Dane the fuck spoiled the movie DeHaan. Yeah. Beth the Dane
A di gen ti hefyd Gerard Butler, obviously, sydd yn just yn gret. A gen ti hefyd, yn rowndio allan y cast, gen ti Geoffrey Rush. A gen ti hefyd Rufus Sewell. Rufus Sewell, drian bach yn neud gwaith diolch iawn yn hwn. Dwi'n really teimlo dros dy fo. Achos mae o'n bechod just posho bad guy o. Posho bad guy. Ond he pulls it off. Yeah. Ond ti kind of fel... Good with the bow and arrow. Wrth gwrs, oedd o fodd John Smith yn Man in the High Castle. Ac yn ddiweddar fodd yn chwarae Prince Andrew yn y Scoop. Oh, amazing. Ac oedd o'n just again, eto, steals the show. Unwaith eto, Sut wyt ti'n gallu dwi'n show hefo byddi enw hyn, Billy Piper yn hwnna fed? Exactly, Pretty cool. Billy Piper a Gillian Anderson. Oh, God. Cari fe. Emily Maitlis as performed by Maggie Thatcher. So cychwyn siarad. Mae hwn yn darn o gael. So ni'n cychwyn watch it ac yn mynd, oh my god, mae'r sgript ma'n effernol. Oh my god, mae'r sgript yn effernol. Oh my god, mae'r prif gymeriad mortal yma, Beck, ond ddim y Beck yna. He's not unbelievable, super cool, outrageous or amazing. Yn effernol annoying. My girlfriend on, effernol annoying. Allai ddim hyd yn oed. A wedyn mae Nikolai, so maen nhw'n fel mortals. Well, so just cyn i chi fynd. So hwn oedd fi'n dechrau. Da ni dechrau na fo yn fatha mewn... Da ni am cael eto fatha... One step ahead of the thing plan. Oh my god, ti'n iawn. Mae'n cychwyn fel Aladdin. Da-da-da-da. He's a little thief. O, beth dwi'n lyfio di, mae o'n dwy'n y ffrog na, a dwi'n mynd heglu hi o'na. A wedyn smash cut i fo roed yr... A so mae'n fatha... But 140 million a nathoch chi ddim meddwl action scene, ond bys fan cymryd gormod o amser. Maen nhw eisiau smash cutio i Nikolai Costa-Waldau yn noeth mewn bath. So ma'n apparently yn darllen ti di bod darllen gymaint am hwn. Nes i watch a couple of video docs amdan hwn. Ma gyn y director cut 2 awr o'r ffilm ma. I want to see it. Swn i probably watched hwnna. Anyway, sorry. Ond rwan... Yn yr adag pan mae o reid y dillad hi, ac mae na cut i close-up o hi yn rwbio yr mwclis. A god. A ti just... O'n i just yn instantly mel, beth di significance hwnna? Pan fod ti di highlight hwnna? Sa'n neb yn deud yn beth yn trwy'r ffilm i gyd, o'n i'n meddwl, mynd a special powers yna fo, fynd a rhyfela. Ac doedd na ddim, nath o just y boi cymryd o, a dweud, she worships this god. So, mae hwn yn positio byd i ni, lle mae'r gods actually yn byw yn aifft, a maen nhw just really dal. Maen nhw just really dal. A special, a mae gwaed nhw'n air. Mae nhw'n naw troedfad yn dal. Mae o... Ond eto, ti'n totally gallu deall yna, achos yn celf eiffdaidd, fel na, mae symbols ar ei pennau nhw a stuff, it's cool, cool stuff. Mae nhw'n gallu newid i fod i ryw bwysfil. Anifeiliad, hefo'i cool pennau anifeiliad, Pymthag troedfad tal. Mae heina'n, mae'r transformation scenes, mae Gerard Butler yn bod yn flin ac yn transformio fewn i fel megazord erbyn y diwedd. It's just hwnna, yr holl Gerard Butler. Dwi'n gwybod da ni gan amla ar y sioe yma yn fel trio disgrifio pethau i bobl. Mae hon yn un, mae'n visual feast. Yndi, mae'r effects o 2016, a ni wedi cymryd cwpl o screenshots o'n nhw yn yr anialwch yn mynd, well, it's not Dune 2. Nope. I fod yn honest. O'n i'n really impressed yn y datwa lle mae beth yna fo Game of Thrones. Nikolai Costa-Waldau. Jamie Lannister. Yn cael bath ac mae'r merchaid yn rwbio fo. Ond o hynna'n impressive iawn. Mae hwnna'n very Hobbit skills.
yn masif, ac oedd nhw'n just yn rwbio i jest o, ac o'n i'n meddwl, mae hynna'n... sut maen nhw wedi compio heina fewn reitha? Totally convincing. Oedd hwnna'n impressive. A wedyn ti'n cael darn o'r ffilm lle ti'n mynd fatha, holy shit, fatha just fatha, take out the green, put in a picture. Mae'r 140 million wedi mynd ar costumes, paint air, dim o reidrwydd unrhyw un Egyptian, really, yn y cast yna fel big thing fi gyntaf fel. So neb really yn rhoi Middle Eastern neu North African vibes. So hwn un o'r pethau o doth i fyny ar y pryd oedd gafon ni gyhyddo o whitewasho'r stori i gyd. Yep. Ond dim dyna lle nath y pobl gwyn gyd dod o. So o'na before history. So ddaru Lionsgate fatha dod allan dweud, sorry. A dyn doth yr director allan dweud, sorry. A wedyn doth o'r nôl, wedyn dweud, actually na. A wedyn, o gyd ti Jerry a Jamie yn dweud, fatha, iawn, maen nhw'n fatha 9-foot tall gods, fatha, what? Mae humans yn edrych o kids bach oedd yn mewn na. A wedyn... so mae na very much Thor hefyd. Hwn ydi, think hot Thor. Desert Thor. Desert Thor. Goldie Thor. Desert Thor. So hyn ydi'r peth. Ond hefo lovely camp sensibility. Mae yna drag, thematic, spectacular camp sensibility yn mynd drwy hwn i gyd. Chos na beth ti'n gorau neud, mae'r costumes yn beautifully made ond yn ridiculous. Mae'r Megazord end of days robots Egyptian maen nhw'n troi fewn i hefo'u cool arm nhw yn ridiculous. So mae na hump i gyrraedd fan hyn pan ti'n gwatcher Gods of Egypt. Ti'n gorau fel nes i just mynd fewn yn super cynical yn meddwl, mae hwn yn stupid. A wedyn, dyma lle da ni siarad am the cringe. Dwi'n dropio'r cringe, okay? Be ti angen neud ydi, ti angen gollwng cringe fel rhywbeth sydd yn rheoli dy ymatebion di bethau. A dwi'n trio neud hynna Lenny, cos dwi'n diodden while. Mostly amdan fi'n actually, overwhelmingly amdan fi'n hynna'n. A dyma fi fan hyn yn neud 3-hour podcast. Lle mae just fforsio bobl i wrando yn llais. Dwi'n mor sorry guys, dwi'n really sorry. Please cerwch allan. Dwi ddim. Mae Bryn fel, fuck em. Mae chi'n talu amdano you brought this on yourself. Stopiwch cefnodi ni. Mae unwaith nes i fynd dros o'n mynd, os dwi'n trin hwn fel storytell-with teg, neu chwedl. Cos mae'r stuff yn y Mabinogi yn hollol batshit. Sa ti'n neud literal film o stuff y Mabinogi, ti just fel, what? So rwan dwi just i mynd right. So, o'r peth arall, di hwn heb di selio ar unrhyw fath o chwedl, neu rhyw fath o stori na beth, mae hwn just fatha hollol... Riffio ar y thing. Ond mae'n diddorol i fi bod chdi di sôn am Thor. So, beth ti'n gael yn cychwyn nhw'n ydy, mae Horus yn fatha sort of bach o playboy prince fatha Jamie Lannister di hwn. Jamie Lannister. Cast out. A mae o'n fatha, mae uncle yn troi fyny Lion Kingio fo. Llan i dad o Hamletio fo. Hamletio fo, castio fo allan. A mae o'n gorfod, he's got to find his power to take back the throne fatha beth. A ti'n mynd really teimlo dydy o ddim really gwerthu'r siwrna na. Lle mae'n Thor, mae gyn ti... So, Hems, the Hems yn gwerthu. Mae Hems, ti'n cael o, ti'n gweld o, he's a... Fatha ben bach, mae'n gorfod cael ei cicio allan. Mae'n cael ei hymblo, mae'n ennill, mae'n dod yn ôl yn neud y peth iawn. A dwi'n meddwl bod Jamie Lannister yn igon o actor i'n gallu neud hwnna'n iawn, a dy'r stori ddim yn mynd â fo'r ffordd yna. Ond erbyn y diwedd, chys yr thing, so oedd Iestyn siarad dan, y mwclis. Mae girlfriend Beck, mae nhw'n mortals,
Mae gen i hi mwclis, mae hi'n super credu yn y diwiau. Beck, not so much. Mae o physically yn gallu gweld bod nhw'n na. Ond diolch yn meddwl bod nhw'n special. Diolch yn meddwl bod nhw'n special iawn. So mae'n atho coelio yn y diwiau, mae nhw'n literally... Fanna. Yn fanna fath beth. So hwnna'n fatha... A dyn mae'r... fel ti... A ben i'n lyfio di... Mae nhw'n... Mae o'n... Mae'n sôn bod un o dylanwadau di fatha Raiders. So mae Gerard Butler di dwy'n llgada Jamie Lannister. My eyes! Mae'n un mewn vault, a dyn mae nhw'n dweud mae'n y flwyddyn wedyn mae Gerard Butler apparently di enslavio pob i gyd fel part o'i evil scheme fo, a mae Beck yn gorfod mynd i fewn i vault i tradwy'n y llygad ma. So ti'n cael fatha'r Prince of Persia press X not to die kind of bit lle mae'n jumpio. Dyna be oedd yn teimlo fel pan oedden ni'n gwylio fo, oedden ni just fel mae hwn basically fel watched game, mae hwn yn game. Cutscenes. Mae lot o cutscenes yn efo. Definitely. Press X not to die. O beth i'n lyfio di, fel mae nhw'n diang, ti'n gweld fatha mae nhw ar carriage ma, fatha, beth Beetle carriage. Iestyn, sut nes i ddisgrifio fo yn y text thread, oedd yn Iestyn yn mynd, dwi newydd weld. Oedd Beck yn edrych ymlaen, ac oedd hi fatha sort of wistfully edrych yn ôl, a suddenly, bang, mae'n arrow mynd trwy chalon i, ti'n fatha, a ti'n edrych ar y gwallt a bydd am y pob dim yn mynd y ffordd wrong, a ti'n fatha oce, mae hi di marw wan. So mae'n a bit dros y lle sy'n fatha sort of pam sy'n mae hynna di digwydd, dwi'n siŵr. Mae hynna'n adu i'r sort of fatha'r performance arts. Mae'n gret. Yr insanity, yn hollol mental. Just hwyl erbyn y diwedd, achos o stupidly pam fod Gerard Butler yn penderfynu pam fod o eisiau adeiladu tŵr mor fawr a wastraffu egni pawb, just i adeiladu tŵr, so mae dad yn gallu gweld, sbio tŵr neis. A mae pawb yn mynd yna i weld o. It's a space pitlen, yes. Any higher, and I'd probably crash into it. So os dwi'n dallt sgim Jerry yn hollol wan, mae o'n absorbio powers y diwiau eraill i gyd. I wneud megazord. Mae'n cymeryd, mae'n llari dad o mwyn cael ei sbir fo. Mae wedyn yn mynd ar ben yr space pitlan. Oedd hwnna'n rhan o'r plan? Oedd. Mae'n cymeryd mae'n mynd ar ben y space pitlan wedyn i cymeryd o'n Anubis. Ie, dwi'n meddwl. A God of the Dead. I'r ac i di bo yr llall. Na, fod i'r chaos. Chaos, the big chaos thing. Oedd yw space worm anferthol sy'n mynd i bita bob dim. Ac mae o'n mynd i cymeryd o'n, a mae o'n mynd i fita yr byd a'r underworld i gyd, a mae o'n mynd i'n gallu byw am byth. Ond yn lle? Ar ei flat planet? He just wants to watch... Mae fel y bobl... Mae fel... He's a proper crypto bro, techno bro, right? Mae'n just yn mynd round, mae'n defeatio pawb arall, mae'n prynu nhw gyd fyny. Mae'n a lifelong question na o, beth ti'n neud wedyn? Be sgen ti ddigon? Sgen ti'n digon na, does a beth ddigon. Na lle mae therapy'n do fewn, ia? A so, dos o byd yn ei... Di'r sgim yn mynd i sens ti'n mynd dallt y sgim yr boi drwg o gwbl, ti ddim yn... Mae'r Mortals yn gorfod a Jamie Lannister yn gorfod ar fetch quest. Ond i'r fetch quest ddim yn gweithio, chos... Mae'n golygu'n byd yn diwedd. Mae'n golygu'n byd yn diwedd. Achos mae Jamie Lannister yn cael ei special secret powers o'n nôl, just wrth fod yn...
Wel na, hefyd, ma nhw'n cyrraedd y pwynt lle mae fod i daflu'r dŵr fewn i'r tân i reid y tân yr anialwch allan. Y tân, yr anialwch ydy the fire that is raging in Jerry B. Jerry B, Ond wedyn, ma nhw'n methu hynna, so plan B. So mae lot o'n fawr... Beth ydy, mae Jamie Lannister di mynd i weld Jeffrey Rush. Mae Jeffrey Rush yn dweud, you have to... magical. Ti'n mynd i dall... Ti di stopio mynd ar dy siwrna, a ti'n mynd dall beth di dy wirionedd di. A mae o fatha... Ond ti'n gorau gweld bai ar Jeffrey Rush, really? Jeffrey Rush ydi ra. I bawb sydd ddim di watched hwn. Jeffrey Rush ydi ra. Dyw yr hael. Fo sydd wedi creu y dau fab, a wedyn, so, am ryw reswm, mae o wedi meddwl fatha, Dwi'n meddwl nath o reid nhw'n y lle wrong, yn really. Os o'n nhw wedi reid y dyw arall yn edrych ar ôl yn anialwch, eich os yn mynd, trying to get along. Na, dal i fynd, dwi'n gwrando. Ti'n gwybod? I can make this work and put a bit of sandcastles over there. Ond oedd y ffaith fod ti'n dewid rwy'n fatha, ti'n creu yr dyn blin ma'n canol yr anialwch sy'n just efo fuck all i fynd efo yna. A ti'n just o, wel, doeddech chdi'n sort of gwybod bod hyn yn mynd i ddigwydd, a dim oeddech chdi eisiau i ddigwydd, a na just yn bizarre o situation. Ta hynna oedd o eisiau digwydd all along. It was my grand plan. It's my grand plan all... A so ti fatha... Da ni'n ysgoi fel y prif... Dwi genuinely teimlo da ni angen dedicatio. Bod ni wedi bod yn recordio amser maith yn barod. Bod perfformiad Gerard Butler... Oh my god. So mae Gerard Butler yn actio baddie in the purest sense. Mae o'n sglyfu, mae o'n huge, mae'n edrych o bys efo bach yn smelly, ond yn hollol evil a hyderus a cocky. Mae'r swagger iddo fo. Oh my god, sbia hwyl. Mae'n cerdded fewn i'r pub fatha fod y newydd ennill ar y bookies a mae'n mynd i prynu round i pawb. Ond hefyd bod o eisiau prynu round i pawb, a wedyn mae'n mynd i waldio chi gyd ar ôl yfed y round yna gyd i hyn. Just cos mae'n gallu. Just for the hell of it. A sy'n ebyn mynd i ddeud i byd iddo fo. Dyma di lle mae'r camp masterpiece darnau yn dod ynghyd yn fy marn i. Ma watch it, just, so chi methu watch y ffilm yma, watch'ch Supercut. Just a performance o. Mae o'n elevatio fo. A dyna oedd wedi wneud i fi troi fewn i fel, mae hwn yn fairy tale, cos mae yna proper baddie yn efo. A bo fi'n enjoyo just cael yn hwyllo gan yr whole ridiculousness, stupidness o pawb arall yn efo. A'r gwaed air. Mae'r gwaed air yn fucking cool. Wel, un o'r hallmarks sgyn ni am ffilms da ni'n enjoyo yn y thing yma ydy mae pobl yn cael ei swing mawr at y fences. Hwna dio. Dyma be mae hwn di wneud. A mae pobl yn commitio. Diom yn wael cos mae'n stupid ac yn gas. Mae o yn aflwyddiannus os y'n trio bod yn rhyw fath o Marvel-y middle of the road llwyddiant. Mae o'n llwyddo achos maen nhw just yn neud dewisiadau. Bob tro maen nhw ddewis i'w wneud, maen nhw fel gynnu wneud yr un fwyaf crazy. Mae'r haircut maen nhw'n rhoi di Jeffrey Rush fel rather sun god pan mae o'n... Nethach chi watched The Franchise o gwbl? Do. Yes? Na, dwi'n meddwl Now TV na. The Franchise, right? Oedd o... Mae dal o gwmpas, watch'ch trailer i The Franchise, fyddwch chi'n gwybod sut dwi'n teimlo oedd behind the scenes ar y ffilm yma. Achos mae Richard E. Grant yn The Franchise ydy Jeffrey Rush yn hwn. Epic actor of the old school yn mynd, I've got to say, what? Alright, fucking, let's go. A dwi'n recnio gafodd Jeffrey Rush yna am fatha pnawn. A ddo just fatha... Ond mae di rhoid yr holl performa. Mae o wedi Gandalfio. Mae o wedi gweld Ian McKellen a di mynd, shit. Llai totally neu hwnna. Dwi'n teimlo fatha
Mae Gerard Butler a Jeffrey Rush yn dallt yn union pa ffilm maen nhw mewn. Maen nhw'n dallt bod hwnna'n fatha... It's a panto. We're just gonna chew the scenery. God, faint o hwyl ydi hwnna. Yeah. Hwnna di o. Nes i just really dechrau mynd fewn i ddim mynd, shit, hwyl. Yeah. Mynd i hwyl y beth. Mae'n fatha, fel ti'n dweud, camp masterpiece fath o beth. Mae'n fatha, dwi'n 15 foot tall, gyda'i ponytail really fucking weird. Oh my god, mae gen i fo'r un haircut ar hogan o K-pop Demon Hunters, Bryn. A dwi'n saethu lightning bolts at gigantic space worm. Space worms. Yeah. Dyna lle eff pethau bach yn dŵni hefyd. Yeah. Just yr holl. A Poffis oedd yr un o'n i'n trio cofio. A.k.a. Chaos. Chaos Worm. A haid i fi ddweud, o'n i'n gorfod trio cwffio'n ymhenni, chys mae bron bob dim dwi'n gwybod amdan y diwio o'r Aifft yn dŵad o Stargate SG-1. Oh, wow. Oedd ti'n watcher ar Pennod Dydd Sul ar ITV? Just byth a beinydd. Ar i fe? Dwi'n eitha sy'n gynnys actually prynu rei o'r gyfresu a just gwachio nhw, chys mae'n just... Just y prif ffilm nes i weld. O, na, oce. Nas gen ti Stargate, a dyn mae gen ti Stargate SG-1. A hwnna y sioe teledu. Ond hwnna oedd di... Hwnna rei o'r docs o'n i wedi bod yn gwachio'r prawn ma. O'n sôn fatha... Mae gen ti yr hogan, beth di enw hi, Zaya. Mae hi sort of just yna... I edrych yn glws a bod yn... Oh, no. Ond hi ydy'r un sydd efo ffydd yn y diwiau. Mae hi fel, mae'n oce, mae'n cool, he's a good guy. Neith o achub fi. A dyn gyd si wedyn Hathor wedyn sydd yn... Fatha, mae gen i hi'r grym dros... Sexy Hathrodite. Mae hi just yn... gen i pwar dros unrhyw... Enaid. Unrhyw enaid. Sa bod i calon nhw'n perthyn... perthyn nhw'n arall. So ti'n introducio hi, mae hi'n fatha, sy'n gyntaf ti'n gweld hi mewn fatha fel badass, mae'n rhyw space lizard, mae'n rhyw worm lizards, snake anferthol ma, sydd yn seithi tan. Mae hi'n just i cerdd ato fo, mae'n fatha, hei, ti'n teimlo'n oer? Pa dim cresu dy hyn i fyny? A mae o'n mynd fatha, a mae o'n just yn llosgi hyn y fyw. A ti'n fatha, fuck, hell, okay, right, mae'n gret. A wedyn yn y golwg fan nesa, mae'n sort of fatha dweud, dos yn ôl dŵr i fi? Na. Waw, ti'n fatha galon di perthyn i rhywun arall. A dyna hi wedyn, mae hi just yna wedyn just i edrych eto yn dlws, a dim really neud fawr yn byd. Ond wedyn, ti'n gorau cwestiynau fatha, pam fod y neidr na ddim mewn cariad efo'r neidr arall? Exactly. Be oedd backstory yr neidrodd na? Dwi eisiau gwybod fatha, oedd nhw di trio bod yn mewn perthynas yn ei gilydd, oedd di methu, be oedd y stori fanna, lle mor di dŵad o? Why can't they find love? Why can't they find love? Fatha, so mae just lot o beth... just cwestiwn yma sy'n dod i fyny. So mae gen ti'r bit lle mae Beck a Jamie Lannister yn mynd off ar y fetch quest ma. Mae hwnna'n kind of Ond mae'r darn efo'r nadroedd na mor computer gamey. O di. Lle ti'n fatha, mae nhw jyst yn reidio rownd fatha mewn loop yn chwilio amdano nhw. Mae nhw jyst yn fyna. Ti'n gwybod fod nhw fyna? Ac yn ti wedyn fatha'r sort of, fatha boss fight ydi o, lle ti fatha, mae nhw'n mynd i chargio, so mynd i mae nhw'n chargio, mae eisiau chdi deifio allan o ffordd a di jumpio ar ei cefn nhw. A ti fatha, oce. A mae'n gyd yn edrych fatha PS2 graphics. Ti sydd ti siarad amdan yr... Press X not to die. Hwna, 100%. Pwy nes i drio edrych pwy oedd y cwmni oedd yn neud nhw, ond oedd na rei o'r cwmnïau oedd isal i lawr ar y rhestr VFX yn eitha adnabyddus, ond oedd rei top i gyd, o'n i wedi clywed amdano nhw blaen. So dwi'n cymryd na rei Australian ac fedra i ddychmygu'r stress oedd nhw o dan fatha, oh my god, are we really doing this? How the fuck are we involved in this? Mae rhai o'n nhw
yn edrych yn gred, a wedyn mae gen ti rhai sydd yn just yn edrych fatha just flat cut-out cardboard scenes. Lle mae'n disgyn y ddarna mwyaf ydy'r lighting, lle mae'r gola yn mor off. Mae'n fatha... Mae just... troi gola'r studio ymlaen, a wedyn... just derbyn na dyna di'r gola a nhw'n just reid y plat. Dwi'n watch mae'r hael yn dod yn y cefndir. Nhw'n just defnyddio fo a fydd neb yn callach. Ond mae'n mor amlwg. Ond mae'n oes gwahanol. Mae'r busnes ti'n darllen yr ymateb i'r ffilm pan ddoth allan a'r ffaith bod hwn. So dim ond 2016. So di hwnna dal ddim 10 mlynedd yn ôl. Ond ti'n gallu gweld o ran... Mae yna gymaint o stwff wedi newid o ran, obviously, graffeg. Ond dim gymaint mewn ffordd rybys. Ond hefyd o ran y castio, hwnna'n eisiau do rowndi, yr busnes. Dyna'r reaction cynta fi a fy anwyl fab pan byddwn ni'n watcher, oedden ni'n fel, does na neb Egyptian yn y ffilm yma. Mae yna loads o Australians, a dwi'n deall bod nhw'n gorau cael Australians achos y thing... tax breaks a money, ond ti'n deitha fi bod na ddim Middle Eastern Australians neu African Australians neu unrhyw un sydd yn dangos bod hwn, chys Nicola, amazing actor Nicola Costa-Waldau said a lot of people are getting really worked up online. Okay, but the fact that I'm a white actor, I'm not even playing an Egyptian. I'm an 8-foot-tall god who turns into a falcon. Part of me just wants to freak out, but then I think there's nothing you can do about it. And he just felt, mate, dwi'n quite yn siŵr bod ti wedi deall y ddadl. Y peth ydy oedd... English is my second language, you know. Mae nhw'n... So maen nhw, obviously, so oedd hwn 2016, so oedd o'n neud Game of Thrones o 2010 i 2019. So maen nhw wedi trio, obviously, drafftio ar i pobloga, oedd fo fel bankable o enw. Problem ydy, dwi'n meddwl bod yn actor hynna dda. Na, fi ti'n mo'n really gas yn deud yna. Di actually ddim... Mae hyn yn mynd i swnio'n really, really offensive. Dwi'n mynd i ddweud hwnna. Mae hwn just yn barn personol. Dwi'n actually mor hot o hynna chwaith. Hwna, so oedd o'n... Dwi'n ffeindio hwnna'n bwysig iawn yn fy Egyptian gods fi. Ond ti'n... Pe di ti'n dech fatha, Hemsworth, mae o'n fatha yna, mae o'n fatha, he's a good looking man, fatha beth. Mae o'n edrych fatha Thor. Fatha, lle ti wedyn yn mynd fatha... Mae'r wahaniaeth wedyn bod yn un mewn ensemble cast sy'n mewn sioe teledu. Ti'n mynd gorau cario'r holl sioe teledu ar dy hun. A beth di, dim fod i fatha un o'r prif actorion. Fod fatha 5 neu 6 eich yn y restr. A so, dwi'n gorau cario'r sioe i gyd ar ei hun, so mae'n bach yn hawddach iddo fo. Lle ti roed y mewn prif gymeriad ffilm fel ma, ti'n fatha, well, actually, ydy o'n gallu neud o? A ti'n sort of, fel ti'n dod i'r casgad, actually, dydy o ddim. Mae Jerry, mae o di neud gonzo nonsense fel ma'r blaen, so mae o definitely gallu, he can pull it off. Mae o just yn, this is Egypt, fo, i hun. I kind of, he brings it fath o beth. A wedyn ti'n dod â pobl fel Jeffrey Rush fewn i supportio, a mae hwnna'n neud mae o'n gallu, they can sell the scenes. Ond dydy Lannister ddim actually up to it, dwi'n meddwl. Game of Thrones yw'r unig beth mawr ish. Mae di neud. Ti wedyn y sort of fatha, ti'n gyn ti Chadwick Boseman yn drean fatha supporting, gorau bod yn reling sort of supporting actor fel yna fo, a mae o'n fatha, i ryw raddan fatha figure of ridicule yn y ffilm, so mae'n fatha sort of mae o'n mor glyfar, mae'n actually stupid fatha beth, a ti fatha diolch yn
gweithio dda efo dda. A di, ti'n meddwl, ydy nhw'n gallu ffidio actorion o'r rhaid. Os wyt ti'n edrych yn efo gormod, mae o'n colli'r ridiculousness na. Ti'n edrych yn mynd, actually, cos ti'n edrych ar be mae'r cyfarwyddwr wedi deud wedyn, oedd o'n eitha defensive. O'n nhw'n gadael i fi I introduced diversity as much as I was allowed to. A ti fel, ti'n cyfarwyddwr, ti'n gallu... Ond ti hefyd yn gwybod mae'r studio wedi dweud nad yr angen enw bankable, eto dyna pan mae Lannister yn efo. Mae nhw eisiau enw bankable, mae Gerard Butler bankable, gret, nhw'n ei roi tôn efo. A ddyn gyn ti fatha, da ni angen dynas yn efo, reit, fe can nhw'n i gael Lloyd i fewn, a mae hi'n fatha, so, mae o'n dweud, iawn, so rhaid ti mewn rhywbeth call, na, mae hi'n gorau cael ei boobs allan a bod yn rili diniadol. Mae hyn yn sowndio fatha studio notes, dydy. Mae'n neud, ti'n gwybod, mae yna rhyw sglyfath o foi o'r studio wedi rhoi nodiadau fel oedd nhw. Ac eto eich bod o'n micon o hyderus neu icon o profiadol i gallu pwysio nôl yn erbyn hynna, creu be oedd o quote-unquote really isio wneud. Ond eto hefyd, eich bod o'n hefyd yn un o'r sglofs o foi, actually, mae gen i ormod o ddillad ar. Fyddwch chi'n cymeryd mwy o ddillad i ffwr. Oh, God. O'n lot o trafodaeth amdan hawliau menywod a... Mae hi'n goddess of sauciness, so mae hi'n okay. Hi wisgo fel na, I suppose. Bobl trin hi fel na. So ti'n boeth yna dweud? So ti wedyn... Oedd yn yr anialwch. A so mae'n neud... So ydy mae'r criticisms yn deg ynddo fo, ond eto ti fatha... Mae'n limit i beth ti'n gallu neud o fewn yr sort of y system yna. I suppose. Ond, ti'n edrych arno fo, mae o'n artifact o oes lle nad oedd... O'n i'n pwynt meddwl na, yn ystod fel falle lockdown y pethau, oedd pethau di rili dechrau cael eu cwestiynu fel na. Dwi'n edrych nôl ar hwn, a mae'r backlash i rhywbeth fel hyn yn dangos yn 2016 bod yr sgwrs yna yn cael ei chlywed, neu oli yn cael ei gwneud, cael ei chael, dwi'n gwybod. Ond yn gyffredinol, ridiculous, gret, hwyl, Gerard Butler, gwaed, allai'n mynd ymlaen gymaint a deud gwaed aur. Mae scenes ar y diwedd, lle mae Gerard Butler yn bleed o mas, a mae just glitter. Mae just glitter glue yn dod allan o'n efo. Mae'n ludicrous. Mae'r dewisiadau pethau fel na yn cool. Like, doedd di fantasy. Dwi tam y bach yn sick o grym yn greu fantasy ar hyn y bryd. Mae hyd yn oed yn Lord of the Rings, The Amazing, The One, The Only, y gorau, yr unig. Dio ddim yn... Mae o'n gynnes, mae o'n... Hyd yn oed yn y Mines of Moria, mae'n saturated. Mae'r hyd yn oed y byncyn Battle of Minas Tirith ar hyn i gyd. Like, mae na liw, mae na fywyd iddyn nhw. Ti'n edrych ar rhywbeth fel The Rings of Power? Mae just yn teimlo'n... Bydio... Mae flat ydi o de, oherwydd bod mae'r mid-tones i gyd... Does am separation mewn contrast yn efo, a mae'r mid-tones yn dominatio yr scene i gyd. So mae fatha curve, fel hyn o ran lliwia ac contrast. Ond mae hynna yn wir pam ti'n dod i fyny at yr argymell. Dwi'n eitha siwr gynnau Gladiator i fewn fatha ffilm. Athyn ni ailwylio. Ac wedyn ti'n cymharu shots o Gladiator i Gladiator 2 a faint o flat a diliw maen nhw'n edrych i gymharu a hwnna pam ti yn
Oh my god. So the old 40s brain. Ti'n meddwl bod brain y 40s? Technicolor? Naci, pam ti'n y Colosseum o'r i trio ddeud. Ond ti'n meddwl swords and sandals Ben Hur neu rhywbeth. Pam ti'n dod allan o'r 40s, mae brain chdi'n dechrau cael yn ôl i fewn i trefn. Ar y funud, dwi'n meddwl, pam ti yn dy 40s, mae just y geiriau i gyd just yn diflannu. I'm tired, I can't deal with this. Ond ie, yn y Colosseum, ti'n cymharu'r ddau shots o Gladiator 1 a Gladiator 2, a ti'n gallu gweld y wahaniaeth yn syth. Oh my god, o ie, mae hwnna'n ddu, a mae'r hael, mae hwnna'n wyn, a wedyn mae gen ti'r lliwiau mae i gyd yn canol, a wedyn yn Gladiator 2, mae just, dull and flat. Fod hi'n ddiwrnod braf, efo cysgodion yn dod ar draws. Mae o'n weird o style sydd da ni'n mynd trwy ar y fyny. A dwi'n meddwl mae lot i wneud efo'r ffaith fod pobl ddim yn dach sydd i greidio HDR footage, a wedyn, oherwydd fod gen ti, pan ti'n neud HDR, ti'n gorfod meddwl am sut mae'n mynd i ddangos ar budget y size yna, ar budget y size yna, ti'n deithio fi bod na neb yn mynd, di hwn yn teimlo, dwi'n mynd teimlo right. So mae be, mae'n yn sens i fi hefyd, chys eithon ni trwy yr transition point tebyg pam oedd CGI yn cael dynyddio mwy, chys sy'n edrych ar fatha stwff yr Star Wars prequels i gyd, oedd y golygfeidd mae gyd i cael ei wneud mewn ar soundstage efo yr whole peth yn las. Ar y neb really fatha gwybod sut i wneud y thing ma. A di cael yr un peth efo fatha golygfeidd lle mae pobl yn redag o gwmpas anifeiliad sy'n hollol CG. Sy'n neb quite yn gwybod pa ffordd i edrych. So da ni di dod trwy hynna wan i pwynt lle. Actually, da ni yn gwybod sydd wedi cael pobl i edrych ar un ffordd ac edrych ar y pwynt iawn. So, a wan di sort of fel ti'n mae'n edrych ar y stwff HDR yma. Dyn nhw'n gwybod quite sydd wedi'n edrych yn iawn eto. Da ni cyrraedd y pwynt yna a mi pethau'n edrych yn well eto. Wel, dwi'n meddwl beth maen nhw'n mistake, maen nhw'n neud lot ydy, ti'n os ti'n tynnu llun efo dy iPhone neu Pixel neu be bynnag, a wedyn, be maen nhw'n neud ydy, mae'n codi, os ti'n sefyll mewn diwrnod really braf, a wedyn mae gen ti cysgod ar ochr dy wynab di, lle mewn llun, fysa chdi wedi tynnu ar camera ffilm, hyd yn oed pan ti'n sefyll yna, ti'n gweld y cysgod, ac mae eitha tywyll i gymaru ochr arall gwynab. Mae iPhones, a unrhyw ffôn modern, yn trio compensatio am hynna, a trio codi'r black levels, so ti'n gweld, fydra weld details yna wan. A maen nhw'n neud o'n y ffilms hefyd, so diolch yn edrych yn naturiol, mae fatha, dos na ddim sharp i'r shot, mae just fatha dal yn flat, fatha, dwi'n dall ffilmio mewn log, ac wedyn trio dod rhywbeth allan yna, ond maen nhw fatha bod yn ofyn adio contrast i rhywbeth, mae just yn really weird. Ond dwi'n meddwl doedd fel ti'n cael pobl sy'n dod mwy profiadol efo'r stwff ma ac yn mwy derys eich i ffidlan a cael shots sy'n edrych yn lot mwy naturiol. So dwi'n meddwl mae gen ti'r rei o'r directors sydd actually dwi'n gwybod sut dwi eisiau'r shot edrych a dwi eisiau dod ar stwff yma nôl, so ti'n cael hwnna mynd i gael hwnna mwy dwi'n meddwl dwi'n meddwl mae'r stwff ma'n mynd i ddod yn ôl i'r shot yn edrych yn well. Ond, yn ôl i hwn ddo, mae hwn yn lliwgar a ridiculous a shiny. Mental lliwgar. So shiny. Dio ddim, dio ddim yn ffilm da. Na, fysyn ni ddod i final judgments rwan. Mae o'n hwyl 99% oherwydd Gerard Butler. Ie. A chydig bach llai na hynna i Jeffrey Rush yn y golygfeydd mewn. Mae'n fatha'n, I'm going to just, so apparently mae'n linell pan oedd nhw Kenneth Branagh a neud Thor o gyn ti Anthony Hopkins di gwisgo fewn fatha Odin yn siarad i Hemsworth a dweud that's not really much acting required hwnna a ti sort of dyn peth hwnna mae gyn ti ond na dim be di'r quote, mae'n quote amazing like
this feels a bit ham. Like, beth yna fo? Ken Branagh yn deud, like, rwy'n yn deud oedd Ken Branagh director, like, I don't know, I might be hamming it up a bit. Oedd fel, no, darling. Bathe in the river of ham. Yeah. Go ham, go. So ma Jerry am Branagh, Jerry ag Rush, ma nhw'n, yeah, let's ham it up to the max. Bathe in the river of ham. Yeah. Y lleill, dwi'n meddwl oedd Brenton, bach rhy ifanc I gallu hamio hi fyny'r... Mi o ti'n meddwl lle bod o'n chwarae mwy fatha panto. Dwi'n meddwl mae o di lle... So dod yn ôl a trin eto yn eto wan, dwi'n meddwl sef actually probably gallu neud o bach o well. Dydy Lannister ddim up to the job. So chi probably yn swapio fo rhywun arall. Ond mae o'n... Ond am be maen nhw'n trio wneud yr ambition o'n efo. Deud dy han. Deud dy han. Ie, just yr sheer camp fatha utter gonzo nonsense o'n efo. Mae o'n hwyl I watchad yn y lefel yna. Gerry Butler dailio fyny I 150%. Just yn, okay, great, I'll take it. I'll take it. Yes. Bys ys i'n awgrymu bobl watcha hwn? Definitely. Ond, fel y tro cyntaf I fi weld sylwi ar y ffilm ma, o'n I yn Rhufain, ag mi o'n i'n watcha dubbed version o'n efo yn Eidaleg. A nes I bara hanner awr ag nes I oh my god, fydra I ddim rhoi fyny fo hwn, dwi'n dallt be maen nhw'n deud. Mae'r dub dros y lle I gyd, mae'r lluniau yn awful. So peidio wylio'r version yna. Mae'n really worth watchad y full on 4K version a just gwybod fod o'n mynd I fod yn worst best movies type situation. Can't. Yn wedig os ti'n gwybod beth sy'n dod nesa, am fod o'n i'n methu coelio, oh my god, be ddiawl di hwn wan? Pam da ni yn y gofod ar yw spaceship a mae boi yn just yn dweud, hang on 1 minute, I've just got to sort something out. Ac yn troi ffwr a dechrau seithi rhyw worm, a ti'n meddwl, what the fuck is going on? Living. A mae'n ei gymaint exposition o llefydd, a wedyn pan mae'n lle ti angen yr exposition, what? Yeah. What's happening? O'n i'n meddwl oedd o'n amazing hefyd fod oedd nhw'n linio fewn I this is a flat earth a wedyn mae'r hael mynd lawr oherwydd mae'n tynnu fo rownd i'r underbelly. Mae'n just a fucking metal ar jan. A mae'n gorfod neud hyn chys mae'n gorfod seithi y worm chys os ti ddim yn seithi'r worm mae'r worm yn mynd I fita y byd I gyd. Worms. A bai ddod I gyd. Ag wedyn mae'n neud hyn bob diwrnod, so mae'n mynd rownd yr ochr arall, mae'n gorfod seithio'r worm eto, mae'r worm mynd, next time, gadget, next time. A holl ffordd rownd. Bonkers. Nes I unwaith nes I ddechrau Embrace the Cringe. 2025 Embrace the Cringe. 2026 Blwyddyn y Cringe. Hana dia. Dwi just yn mynd I... Nes I really ddechrau joio fo. So, mae angen I ni symud ymlaen. A ni gynamla'n deud I stuff da ni actually eisiau gwatcha. But no, ond mae hwn di gweithio allan yn rili dda. Os da chi eisiau mentro gwatcha o'r YouTube, mae hynna'n ddewr iawn. Na I just deud hwnna. Mae'r stuff mae'n iwsio I gael... I fynd rownd yr... Mae nhw di sgeilio fo chydig I gael rownd yr thingy, so ti'n methu allan rei bydda. Content ID. Ond, mae'n rhoi syniad I chi. So, cliciwch ar y links, sgitchwch drwy fo, ambrofiad. Ond rwan, yr after party, be da chi wedi bod yn gwachod, gwrando arno, meddwl amdan, prynu yn ddiweddar? Iest, gan I neud o fewn efo chdi? Be ti wedi bod yn? Be sy'n ar y Iest rhest? So, dwi wir yn awgrymu pawb, os ydych chi heb di weld Gladiator ers blynyddoedd maith, actual Gladiator, arbennig. A dwi'n meddwl
slightly extended version nes I weld, director's cut, o'n gret, gwych, 5 star, no notes, oedd hwnnw. Be sy'n handi ydi, os ti wedi gwachio Gladiator, beth ti hefyd wedi gwachio Gladiator 2, a beth ti'n gorau neud ydi mynd i YouTube, chwilio am Gladiator 2 Denzel Washington, just gwachio y clips o'n y fo, a ti wedi gweld Gladiator 2 hefyd. So... Ie, dwi dal yn mysio os dwi eisiau watch o da. Ti'n misio. So, yr unig beth da am Gladiator 2 ydi Denzel Washington, chys sgyn... Ydy o'n Gerard Butler, yo? He's bathing in the river of Ham. He's bathing in the river of Ham. A'r problem ydi, sgyn mes cael ddim personoliaeth yn erbyn y bad boy na. A so, yeah, sgyn o'n chance. Son am y River of Ham, Brad Pitt in F1. Oh, yeah. He goes full pit stop with the... Mae'n just yn... Mae'n un o'r ffilms na... Os da chi wedi weld yn y cinema, mae'n bechod oherwydd... Mae'n weld yn y cinema ar sgrin huge efo sŵn mowr surround sound yn mental. O'n i fatha yn skeptic, ond nes i gael yn convincio mynd i weld o, ac wedyn, oh my god, oedd y teimlad o gyflymder yn y ffilm na, oedd o'n well na Top Gun Maverick o ran teimlad gyflymder. Na Premium Rush, y ffilm amdan bike couriers in New York. Just saying. Mae pi bach cyflymach. Ac i fynd o effects Gods of Egypt i hwn lle ti'n fatha, is that a real car that crashed? I can't tell. Mae o'n mental faint o realistic mae'n edrych, ond mae'r ceir i gyd yn yr un ffordd na Top Gun Maverick. Doedden nhw'n hedfan, be oedden nhw, F-15, F-16s neu be bynnag, ond hedfan awyren eraill, a wedyn ail sginio nhw in post, a dyna oedden nhw'n neud yn hein am fod ceir Formula 2 oedden nhw'n dreifio, a wedyn yn ail sginio nhw post i edrych fatha F1 cars. Oedd just yn cool. Ond mae o'n un o, mae'n definitely, mae'n un o'r walk hard type of film. It hits all the notes. Nice. Ond ti'n derbyn o, mae'n rhywbeth amdano fo, lle ti'n mynd, mae hwn o'n gweithio, ac mae o'n werth i weld. Oedd Brad Pitt yn gorfod meddwl amdani fywyd o'i gyd cyn cael fi hwn yn y car. Oedd. Mi oedd o. Oedd o'n really yn. Good. Oedd un arall, da ni yn ei ganol hi ar y munud fod pwy ti'n mylicio Seth be di enw fo? Seth Rogen, ia? Actor? Ie. Actor, writer, producer. Sgynna ddim teimlad y cryf am Seth Rogen. Oce, dyn nes di sôn diwrnod o blaen. Sorry, naci, Seth MacFarlane a fi dwi'n sôn. Mae hynna'n neud sens. Seth MacFarlane, y boy Family Guy, y boy Frank Sinatra guy, y boy Ted guy. Seth Rogen di hwn yn gyfres Apple TV Plus ar enw Platonic. Platonic, dim The Studio, cos fi'n gwybod bod yn neud rhywbeth ar enw hwnna. Dwi yn ganol The Studio ar y funud, myddai probably na awgrymu bawb watcha hwnna mis nesa. Dwi wedi gwachod ar un fi'n cynta hwnna, a nes i, mae gyd si Boy Malcolm in the Middle, yn pai yn fan? The Studio. Reit. Beth yw nhw? Ie. Oh my god, mae hwn just fel yr pod o hen bobl sydd ddim yn gallu cofio enwau. Bryan Cranston. That's the one. Bod i'r boi sy'n PR studio a mae o bonkers. So mae o... Mae'n lot o bobl enwog yn y studio. Ydy. A mae o'n... Fatha'n actio fatha nhw i hunan. Ydy. A mae o'n... Mae o'n sort of saturation a sort of hewia a balle mae di neud fatha golden age of Hollywood, mae'r hewia gyd just yn really gry ac yn ddiwiog, mae'n edrych yn gret.
Ond yr un platonic, sydd yn wahanol, ydy fatha... Ydy, mae hwnna yn sôn amdan fo a un o'i hen college mates sydd yn female friend. So mae pobl yn gweld o'n weird, fatha pam fydrwn ni'n just cael female friend a just fod ti'n platonic. So mae nhw, pam oedden nhw'n coleg, oedden nhw yn cael up to no good, a so maen nhw'n ail-connectio'n hwn fatha 40-somethings ag yn getting up to no good eto, ag mae comedy ensues. Di merchad a dynion methu bod yn ffrindiau gorau fe gilydd. Mae'n amhosib. Never. It's just weirdos, freaks, a bobl amproffesiynol. Yeah. Not in my lifetime. No. Ond mae'n really funny. Dwi'n really enjoyo cyfres cynta, a da ni'n dechrau'r ail gyfres wan, a mae hwnna yn dod allan o wythnosol. Dwi'n teimlo bod Seth Rogen wedi mynd trwy fatha newid, lle dwi'n teimlo fatha mae wedi tyfu fyny, ond mae dal efo'r sort of yr un sort of sensibility o hwyl a gallu neud stwff sydd yn actually quite funny, lle... A so dwi'n kind of licio fo fel lle mae dwi'n teimlo fatha bod Seth MacFarlane dal yn neud yr un jokes. So dwi'n kind of licio Seth Rogen yn lot o'r stwff mae di bod yn neud yn ddiweddar. So mae'n good notes. So dwi di bod yn gwrando ar lot o Seth Rogen yn ddiweddar, achos mae'n newydd neud pennod ar blank check amdan The Big Lebowski. So dwi di bod yn gwrando ar lot o'n fo yn ddiweddar. Mae chwerthyniad o yn spectacular. So un o'r episodes gorau favourite fi o How Did This Get Made ydy mae o'n un o'r boys ar y panel ar gyfer Van Helsing. Mae o'n just yn... So apparently oedd o di bod ar y sioe just oedd wedi recordio 2 episode back to back o flaen cynulleidfa. Oedd o'n fod ar y rifin, ond oedd o'n just penderfynu aros a mynd ar y rifin, ar yr ail rifin. Oedd o'n mor flin am y ffilm, oedd o'n aros ymlaen just i siarad amdano fo. A ti'n cael yr fatha'r chwerthyniad sydd yn eitha adnabyddus. Enwog iawn. Amazing. Well, am change, mae gynna i app i chi hefyd. So, app ydy cassette. Hold on, di hwn yn y notes? Yndi. Gafi clicio ar hwn. So, cara fi trwy beth ydy cassette. So, basically, be mae'n neud ydy ti'n grantio access iddo fo i dy holl photo library, a wedyn mae o'n neud... Mae'n dangos holl blynyddoedd o fideos gyn ti ar dy photo library i fyny fatha videocassettes. Na wedyn, o ti'n dewi... Mae yna bwtwm... Ti'n gallu talu amdano fo i chdi gallu dewis pa flwyddyn neu pa mis ti isio. Ond i roi'n sy'n ffilmio lot o stwff efo plant a di tyfu fyny a wedyn... Oh my god. Ti'n mynd cael yr whole movies ma ddim mwy. So beth ti'n neud... Unwaith ti'n deud choose for me, mae o'n loadio un o'r cassettes ma i fewn i'r TV a wedyn mae o'n cymryd y metadata ac mae'n reid y text i fyny fatha fysa fo'r footage VHS a diolch yn reid effaith VHS dros yr actual footage ti'n gwylio rwan te, yes, dyna di'r cam nesa dyle ti gael in-app purchase $1.99 please newch chi gyd edrych fel glitchy VHS dwi di gofyn wrth yr unig beth dwi yn methu ar hwn am fod unwaith ti'n dechrau a mae mor addictive am fod sy'n darganfod fideos, oh my god, dwi'n gwybod cofio ffilmio hwn o'r plant yn ffucking rhedeg rownd y tu. Ac wedyn, dwi wedi gofyn wrtho fo, please gna version Apple TV o hwn, so dyn ni gyd yn gallu eista rownd a gwatcha ddo. Hold on, mae yna rhyw, what's new? Yna rhywbeth amdan Apple TV newydd ddod fyny yna fo, dwi'n trio teimlo fel bod fi di... Ydy o just ar y wefan neu rhywbeth, achos fi'n teimlo fel bod fi di gweld hwnna, fel... bod nhw wedi adio hwnna ar be bynnag dwi wedi clicio rwan. Chos hwnna, oedd mam yn dweud, oedd hi'n dyfaru pan bod oedd yn un ifanc ydy bod o gen nhw ddim camera i gallu fideo lot o'r stwff ma, dyn ti'n gweld
lle, a dyn ti'n meddwl, wan, mae'n eitha nai, mae'n filodd o fideos, a ti'n fath os mae'n gyn gymaint, ti'n actually gwybod beth sgyn chdi. A so mae rhywbeth ti'n gallu mynd yn ôl a pigo allan, a fatha'r munuta odd ma ti di casgu dros y blynyddoedd, fatha nhw'n deud rhywbeth really odd. Oedd un o'n mrawd i, lle oedd o'n rhoi row i'r bychan, a mae hi'n tre rownd a mynd, you watch it. A mae mrawd yn dweud, be? What? A mae'n nôl at hi, you watch it. A mae'n sort of, mae'n just cael stwff fel o, just i fatha dod i'r gwynaf eto, ti'n fatha, okay, good, sydd yn neis. Amazing. Na, mae o'n really addictive, unwaith ti'n dechrau gwylio, cael random fideos di dewis gyn hwn iddo chdi, a ti'n really hooked. Mae werth trio, am fod mae am ddim, yr unig reswm, ti'n gallu talu fo fatha, mae just eisiau tip fatha i ddeud diolch fod wedi creu, neu ti'n talu yr pris llawn o $9.99 neu $7.99, a wedyn ti'n cael dewis pa fideos ti eisiau gweld wedyn. Ond mae o'n, very nicely made. Mae'n edrych yn lyflu. Hana. Beth, hold on. Mae Bryn yn mynd yn salach ac yn salach wrth i ni watcha da. Mae'r whisky'n helpu. Yes. Wyt ti, Bryn, eisiau mynd yn ei trwy rhai ti? Ti'n gorffen Iest? Ti'n done? Dwi'n done for the day. Amazing. Be amdano ti, Bryn? So, ni'n cyfeirio at efo, gynharach Alchemy gan Rory Sutherland. Nes i'n joio hwnna. Oedd i ddorol, oedd o'n sôn, oedd o'n mynd trwy tramor lle, oedd o'n sôn am syniad lle, apparently, os ti'n, mae'r grat o painkillers, maen nhw'n, quote-unquote, gweithio'r well, os maen nhw'n goch. Wow. Mae Red Bull yn fatha counterintuitively yn fatha cymryd o'n coke, ti'n meddwl, sort of, os yw'n neud drinks sy'n well na coke, ti'n meddwl, fod yn gorau bod yn ratach ac yn blasu well, a dwi'n actually troi allan, na, mae Red Bull di gallu creu rhywbeth sydd yn llai, blasu'n waith, ac yn lot rytach. A mae'n yn absolutely fortunate. Mae lot o just sort of gofyn y cwestiwn oedd mae lot o beth da ni'n trio wneud yn fatha bod yn synhwyrol a rational ac trwy wneud hyn da ni allan yn cytio off lot o'r sort of stwff eich sy'n gallu dod i fyny efo ffordd gwell / mwy diddorol i atab rhai'r cwestiynau a'r syniad mae di humans ddim quite more rational a da ni'n lycio meddwl yda ni. Mae'n pwynt allan y syniad fatha mae lot o beth da ni'n meddwl sy'n fatha rational fatha actually post rationalisation o beth sy'n digwydd a da ni wedyn yn tricio'n hyn a ni'n meddwl actually na oedd ni wedi gwneud dewis rational o'r cychwyn a so mae'n eitha diddorol just mynd trwy hwn i gyd a meddwl fatha pam bod ni ddim yn tapio mewn i rei o'r stwff yma ac eich bod ni yn methu allan ar oedd o'n sôn amdano'r pethau fatha'r placebo effect fatha da ni'n gwybod bod o'n gweithio so pan da ni'n iwsio bach mwy ono fo a eich bod da ni'n methu allan ar pethau diddorol oherwydd da ni just yn trio ffindio gormod o ffordd i esbonio pethau eich overthinking it exactly so mae'n llyfr nes i rili mwynhau dwi bron di gorffan Precipice gan Robert Harris mae o di selio yn 1914 Robert Harris dwi'n teimlo fod oedd yn un Fatherland yes a gwahanol novella fel oedd Iest di pwynt allan pan mae'n gwrs fod allan yno oedd hefyd i sgwini llyfr yn yr enw The Ghostwriter ac oedd hwn
O'na ffilm Pierce Brosnan di bod fel Prime Minister Brydain oedd di dilyn yr Americans mewn i ryfal yn y Dwyrain Canol ac yn trio sgwennu mae hwn di selio ar set lythyra nath o ffindi allan oedd yr prif weinidog Asgwyth wedi sgwennu i dyna oedd yn cael sort of affair efo o gwmpas y ryfel byd cyntaf. So mae'n quotio lot o'r llythyr yma. Mae hyn actual llythyr nath actually sgwennu. Mae o'n sort of police and investigator ffaith bod ydy hi'n spy, ydy hi'n beth sy'n mynd ymlaen fath o beth. So mae'n llyfr really diddorol. Mae'n 400 ddilynau ti fatha sort of fatha just cael mae'n really anhwyl i rwyl am yn really dwi'n hoffi'r fo fel awdur am dwi'n meddwl mae'r llyfr am yn sgwennu'n yn dda i ddarllen i fi feddwl. Oedd o'n eitha ffynnu chos oedd mam yn gofyn wyt ti'n mynd darllen llyfrau just am hwyl? Dwi'n darllen un am hwyl wan. Mae'n 400 am y clawr calad. Ac i llyfrau ysgaf mae hwn yn ysgaf does o'n byd iddo fo fath o beth. Ac sôn am ysgaf nes i hefyd fynd i weld The Naked Gun efo Liam Neeson. Fine. Dy ti'n mynd oedd fy mrawd i wedi dod nôl fo'n dweud bod o'n stunning. Oedd o'n lyfio fo. Mae'n fine. Ie, cewch watch it. Mae'n hwyl, mae'n jokes dan efo. Problem ydy mae'n sort of machine gunio'r gags i gyd anna chdi. So, mae'n a lot o sort of mwna o'r llall. Mae'n un o'r jokes o'r ffilm gynta oedd Priscilla Presley mae'n cleimio fy'n ystol. Mae Leslie Nielsen yn dod tu ôl i'n dweud nice beaver. A mae hi'n handio lawr stuffed beaver iddo fo a mae'n dweud thanks, we just had him stuffed ac mewn un golygfa mae hwnna yn y cefndir y shot a ti'n fatha Ylli fatha beth mae lot yn fo'n stwff fel mae'n lac sgyn efo ddim dwi'n siŵr o subtlety di'r gair chys oedd y rei o'r gags ddim really hynna subtle ond mae'n methu rhywbeth o'r greiddiol a eto dwi'n meddwl Seth MacFarlane oedd y cynhyrchydd arno fo ac oedd ti'n teimlo fatha mae'n trio rhy galad mae'n fatha eto mae'n sort of machine gunio'r gags i gyd allan a ti fatha so ydy hwn oedd y byd o sefyll allan i fi ac hwn dwi'n gwybod be mae hyn yn deud am y ffilm oedd o'n interview o rhywun a dweud why did you kill him? Did he have like a really annoying laugh or something? Ac o'n y boi yn y cinema oedd di bod yn chwerthin out loud really annoyingly ar bron bob un gag o'r munud gynta ac o'n i fatha yes gael a so ti'n teimlo fatha so ti sort of mae Liam Neeson gyd ti syniad yn dyben o sort of person ydy am o fatha chwarae'r fatha sort of comedy version o'r cymeriad yna so diolch mewn ffordd fatha'r yr un a mae'n funny mae'n genuinely mae'n commitio i'r gag mae'n fatha really just a fatha'n hamio hi fyny efo fo ond sgyn efo ddim yr Leslie Nielsen of it all mae hwnna pwysgan a o'n i di mwynhau fo a Pamela Anderson efo'i gilydd oedd nhw'n mae hi yn ddarganfyddiad ail ddarganfyddiad ac so nes i'n joio nhw yn efo ond diolch mae'n siom i ryw radda bod nhw di reid o fatha The Naked Gun ti'n teimlo fatha sa nhw di gael fo rhywbeth arall eich sa ni di derbyn o well ond ti'n really sort of trio tapio mewn i'r fatha'r ti'n trio tapio mewn i'r enw yna ond efo
a diolch quite yn dod off yn yr un ffordd. Pa dy roi downer yn ni wan? O na, ond hwyl, ond peidiwch yn mynd i fewn yn disgwyl fatha Leslie Nielsen, Naked Gun kind of thing. Mae'n rhywbeth arall yn ei hun. Y bit oedd fatha sort of kind of fatha, oh really? Oedd sort of eye roll. Mae un o'r henchman yn dilyn bank robbers i mewn, a un o'r pethau mewn dwy'n allan o safety deposit box ydy rhywbeth ar enw the plot device. A mae'n literally di-stampio anna fo the P.L.O.T device. Hei, da ni'n mynd am silly. Da ni'n newydd fod yn gwachio Gods of Egypt. Silly. So ti'n dod sort of, so they've stolen the plot device. Yep. Dyna beth ti'n mynd. Come on, Bryn. Tune in. So, no. Well, so brilliant. So hyn ydy'r, wyt ti wedi cyrraedd diwedd yr rhestr, Bryn? Dyna ti. Does gen i fel bob wsos, fel bob mis, dim loads i gyfrannu i'r pisiwn yma. Nes i wylio We Live in Time, oedd o'n really dda, ffilm hefo Andrew Garfield a Florence Pugh yn efo, sy'n just yn neud fi dim ond well. Bod o'n ffilm amdan pethau really trist, oedd o'n bloody delightful. Dwi'n licio nhw fel actoriad. Mae nhw'n really close. Ond nhw'n gweithio off yn dda fo'i gilydd. Hefyd, close, yes, great disgrifiad. Just bloody, y ddain nhw'n frickin' adorable. So, na i 100% joio hwnna. Awgrymu hwnna i bawb. Mae'n really trist o. Mae'n dan colli rwy'n i gansar a fath felly, so mae hwnna'n eitha hwnna. So hefyd watched Police Story 3. Right. Da ni di bod trwy hwn lot yn do ar podcast chat. Mae Police Story 3 yn amazing. Mae Michelle Yeoh yn efo Jackie Chan. Mae o'n 90s Hong Kong action film hefo'r stunt reel perclaf mwyaf illegal insane ar y diwedd o dyma sut nath ni ffilmio fo gyd. Dwi fel, does na ddim harness, does na ddim risk assessment ar gyfil y ffilm yma, a mae o'n ridiculous ac yn awesome. Dwi'n cedi ridiculous ac awesome ydi fel big things fi dwi eisiau roi dwan fel yn mynd ymlaen. Dyma pan byddwn ni'n gwachod y ffilm sgwrion yma, cys mae hanner cynta'r siow ma just yn fel, well, mae hwn yn shit yn dydi o, mae hwn yn shit a'ch beth, mae hwn yn really shit hwnna. Rheina'n gret. Dwi ddim hyd yn oed wedi chwarae fo, ond nes i just cyn y siow ffeindio trailer game o'r yn Wheel World amdan beicio. As in mountain beicio. Mae o ar Steam, ar PlayStation, ar Xbox, a ddim ar Switch, for God's sake. Mae na write-up really dda amdano fo'n y Guardian, a dwi really eisiau chwarae fo, so hwnna'n really hwyl. Dwi'n siŵr bod fi actually wedi gwachod stuff mis yma. Sewing Bee. Great British Sewing Bee. Just gwirioni, gwachod bobl actually neud stuff. So, mae hwnna'n really helpu. Creu. Rwy'n peth nes i ddeud rhoi allan amdan yr pottery throwdown cwbl o fisoedd yn ôl. Mae hwn yr un peth. Just gwachod bobl yn cystadlu, ond ddim rili'n cystadlu, yn cefnogi gilydd. Just mwa. Ond mae yna fwy, dwi'n siŵr am mi fyddai'n sgwennu nhw gyd lawr ar gyfer mis nesa. Fa anwyl cyd hacledwyr a gynulleidfa. Mae hi wedi bod yn epic cursed episode arall i ni. Diolch o galon i chi gyd am sticio hefo ni. Diolch Iest o flaen llaw am yr edit horrendous. Ti'n mynd i goffod mynd mis Tachwedd. Ie. Gandwch, os na di'r sioe mynd o'r allan, os o dyna pryd fyddwn ni siarad am Steddfod yn mis Tachwedd, oce? Pawb yn ffain efo hynna. Ond mis nesau i gyd, da ni'n mynd i drio oherwydd gan am 150, da ni'n mynd i trio cadw good news i gyd. 150, oce, da ni eisiau neud special show, oce. Gadwch o hefo fi. 100 o'r nonsense ma. Bloody hell. Ie. A ni trio peidio siarad am AI. Dim ond rwan dwi actually di amgyffred faint ydi hynna. 100, ie. Bloody hell. Okay. Wel, hei, gyn ni weld beth ni dynnu allan o'n tyn erbyn tro nesau, ie? Woohoo! Yep. Diolch, good notes, da ni'n neud bob hyn a hyn, da ni'n cael cyfarfod. Beth sy'n gael o fo?
fel production meeting ni, ond ar mic ar ddiwedd y siow, ar gyfer y siow nesaf. Diolch i chi gyd am rando. Gobeithio bod ni wedi cadw cwmni chi, helpu chi fynd i gysgu, cadw chi yn neffro pan da chi'n gyrru, unrhyw beth fel na. Da ni yma i'ch helpu chi. Da ni jyst yn hangu allan a cael hwyl. A mae Iest yn neud lot o waith caled, so diolch o galon i ti ato. Mae hwnna'n gwerthfawrogi. Mae llais fi wedi dechrau mynd yn crinkly a dwi'n dechrau mynd yn really ddistaw achos mae hi'n hwyr y nos. Dwi'n am deud nos da gan y fi, Sioned. Nos da gan Bryn? Nos da! Nos da gan Iest. Good night all. A nos da i chi anwyl wrandawyr. Welwn i chi, dwi'n yn siŵr pryd, ond fydd hi'n Pennod 100. At a hanner. Alla'n... Just cymerwch yna mewn. Cymerwch yna mewn am munud. Alla'n hyd yn oed. Ok. Ta-da! Ta-da! Thus as Egypt!